Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 12 or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i of selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushi hòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus 57 315 784 39 73. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. that you wanna. Multi es lucky tres, mini mega ku mega plus. Kòrda bo bonga online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba kambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtec so tinele. Kowloon ta selebrá su aniversario di oro! En konekshon ku selebrashon di Kowloon su 50 aniversario, nos ta ofresé tur djaluna, Den luna di juli un Golden Rice Table na balor di 50 florin pa dos persona. Bin celebra cu nos, nos ta warda bo. Shona un felis merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos ta gradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantnan pa bo awe. Kier a cuminsa na corda bo ariba Gloria cu ta warda ariba bo, si, tur dia nan ta habri, tur dia bo por mira peliculanan, tur dia bo por pasa come tambe, fey trempan caba na PF Chang, tambe na Olive Garden, Pizza Pizza, Let Us Eat, Ice Cream y tambe bo ta haya Starbucks cu ta warda bo fey trempan pa bo bebe bo koffie y bo te. Nos ta ey pa bo pasa bishita un rato na Gloria y pasa ratonan inolvidabel. Tambe corda cu Taco Bell ta ey pa bo y awe ta Taco Tuesday. Djamars ta Taco Tuesday, nos ta invita bo pasa busca bo taco, bo soft taco, bo quesadilla. Tur e kumindanan sabroso aki bo ta haya awor aki e fast food di mas barata esun di mas dushi. Nos ta keda na Noord, nos ta keda tambe riba Sasaki, Kinikini Building patras di Korte di Hustisia y tambe na Santa Cruz. Kòrda riba e Cheesy Triple Double Crunch Wrap ku tambe ta warda ariba bo. Ritz ta ei pa bo, kòrda bon ku Ritz tin su lunch tur mèrdia. Si bo tin gana di kome kuminda kayente, prepará, fresku pa bo saboriá komo lunch, komo almuerso, pasa bishitá un di e Ritznan, Sabaneta, tambe Ritz Dakota i Ritz LG. Smith Boulevard. Kuminda dushi, ya fo'i trempan nan ta habrí, pastechi, sandwich, Pero awor aki tambe bo ta haya na Ritz, bo ta haya tambe loke bo kier cu ta e super y e lunch tambe, lunch special merdia. Red Fish ta keda riba Sasaki Orange Plaza, nan ta habri pa bo saboria bo pisca, bo calco crioyo, pisca corahente. Mochi di pisca dos ocho sero, 66, 66 ta e number di telefon di Red Fish. Pasa come un rato, nan ta habri te cu ora di anochi. Aruneis Food Express den Lifen. Nan tin kumindanan ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Bo por sinta kome den bo outo, na trabou òf na kas. Djis pasa buska bo kuminda, bon preis, bo dilanti bo ta mir'é i nan ta sak'é pa bo. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Pasa un di e Wendy'snan awor aki, pasobra nan ta ei pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba, celebrando 50 aña. Awe si, nan ta cera, pero corda cu tur djaluna, cu 50 florin, dos hende ta come un golden menu cu nan tin pa bo. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Corda, bo por pasa come, nan tin e specialnan awe tambe tur dia, nan tin special, weekly special, weekly lunch. Ta loke nan ta ofrece comunidad di Aruba. Y tambe tin e menu regular, dos ochenta djesinco djesinco ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo tin gana di come un salada, un sub of un wrap? Pasa Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla, tur caminda tin un Subway cerca di bo. Eat fresh, eat healthy cu Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano. E ta keda ora bo pasa e Santananan na playa, pasa e rotonde di Space Santana, na bo man drechi, pa e stoba Arubiano, cuminda Arubiano. Marina Pirata ta bai habri pronto, keda pendiente pa bo sinta riba e pir i kome rondoná di piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, esei ta Aruba su loteria. I bo por kumpra bo loto di dia paso awe ku dos florin bo por gana 51 mil florin. Loto 5, 4 florin bo por gana 265 mil florin. Mini Mega Plus, 400 mil florin bo por gana ku 7 florin awe. 400 mil, 7 florin bo ta invertí. Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí i ora bo gana, bo ta, bo ta, e, e machine mes ta saka e ganadó. Tambe wega di katochi i Lucky Tree, Multi X ariba e weganan aki i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Marichi Printing ta ei pa bo, kòrda bon, na Marichi Printing nos ta print shirt. Nos tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i ta print loke ku bo kier. Pasa na Marichi Printing, pasobra Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt pa e komunidat di Aruba. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, awe nan ta habrí tur dia, ku eksepshon di djaluna, nan ta habrí pa asina abo, awe mèrdia, por ehèmpel, pasa kome e lunch ku nan tin pa bo. Nan tin almuerso sabroso i fei mainta ocho nan ta habri ku un bon kòfi pa bo i un tremendo desayuno tambe. Eden Garden. Hardcore Fitness Center, ya for di sinku di mardugá nos ta habrí pa abo bin hasi ehersisio na Hardcore. Pasa Hardcore, hasi ehersisio sin problema na Hardcore. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Bingo tur djadumingo, kumpra bo papelnan di bingo pa asina abo por hunga bo bingo. Hunga bingo na kas di sinku djatardi i tambe hunga bingo tur djaweps tambe bingo nobo digital. Kòrda bon ku e bingo di djadumingo nan ta saka bolanan di suerte promé ku wegi bingo i ora bo gana si abo tin bola di suerte den bo bolanan ganadó bo ta haya èkstra plaka ariba bo premio. Esei ta Bingo Aruba. Aruba ta gusta hunga bingo tur djadumingo tambe. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal tapa kòrá, esun ku ta baha bon, esun ku turista ta gusta i esun ku e rubiano ta stima. Tambe kòrda riba La Moderna, e pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Pasa La Moderna, kumpra paña pa mucha, paña pa adulto, paña pa e mucha muhé i tambe pa e adulto femenino. Nos tin sapato pa mucha, sapato pa adulto, meya pa bisti ku kèts, meya pa bisti ku sapato. Pa damas tambe nos tin meya. Si bo ta bai, si abo ta traha waiter, bo mester karson preto, kamisa blanko, tambe nos tin pa bo Na La Moderna cu ta e pacus di pueblo di Aruba. Flus pa mucha y flus pa adulto bo ta haya tambe na La Moderna e pacus di pueblo di Aruba. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. Snack perfekto pa tur momento. Ora kumpra bo Pringles, bo ta kome segun bo por, poko poko. Bo no mester kome tur, bo ta, si bo ta bezig dal un wentje, bo ta buska bo keshi kòrtá di friko. Anto bo ta koy bo chipsnan, bo ta koy un par pone nan, anto segun bo ta dal bo shot di biña, bo ta koy un pida chips ku un pida keshi i bo ta dal e. Esei ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu, bateria Duracell. Ken no konosé? Purina, Purina, e kuminda ku bo maskota ta gusta. Esei ta di Dog Chow, di Purina. Tambe e sako grandinan bèrdè tambe nan, esei ta e Dog Chow di Purina. Tambe kòrda bo di Friskies, Friskies, Friskies. Esei ta kombina bo e pushi di Purina tambe. Prolift tin bo forklifter i bo pallet jack. Showroom ta keda na Bowling area. Einan e ta na Eagle i nan bo ta haye. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e numero di telefòn di Laboratorio Familiar. Hasi bo tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides. Tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan antigeno prostátiko tambe nos ta hasi. Tur esei na Laboratorio Familiar. Hasi un tèst general. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen t'ei ku e ambiente te ku tres or den siman, te ku sinkor seis or den fin di siman. Hopi dushi ambiente na Molen tin. Tambe pafó tin un trùk Come dushi, dal bo sandwich, dal bo basket den mardugá promé ku bo bai kas. Footfit, Birkenstock, e sandalianan konfortabel ku bo ta buskando, bisa ka nos, LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá. Anto einan bo ta haya bo einan bo ta haya bo slòfnan, bo sandalia, bo sapato, sapato pa dama, sapato pa hende hòmber. Bin bishitá nos un rato, nos ta warda bo. Backstage Salon t'ei pa e manicure ku e pedicure, spa, Facial, bin serka nos, laga nos duna bo un tremendo servisio. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Sí, no kòrda bon ku nos tin awor aki un un special, un summer special kaminda ke airconan na Cool Squad. E airconan ta bai na 529 florin. Ganga esaki ta, probechá bin buska bo airco na Cool Squad na San Nicolas. E ta nèt schuin tegenover di Filomena College, despecha rotonda pa bai kaminda. Pasa bishita nos na Cool Squad na San Nicolas kaminda ku e airco ta warda ariba bo. Do It Center y Super Do It Center tin tur loke ta materialnan pa carpinteria. Por ehempel plywood rand kora, biga, lata. Tambe nos tin tur material pa instalacion di coriente, e tubonan, e kabelnan, stop contact, Tambe bo tin e switchnan, bo ta haya tambe tur loke ta e fuse box tambe nos tin pa bo. E breakernan nos tin pa bo, luz tambe nos tin pa bo, tur esei na Do It Center y Super Do It Center. Kòrda ku na Super Do It Center tin un supermerkado, bin shop trankil na Super Do It Center. Tambe bo ta haya ora bo drenta Super Do It Center un sekshon di paña. Bin bishita nos na Super Do It Center. Na Shaba, Wingtu Home Center. Abo kier Buscando muebles? Bo ta buscando muebles? Awel bay na Wing Tun Home Center pasobra Wing Tun Home Center ta warda ariba bo pa abo bishita nan y tambe cumpra tur bo mueblesnan. Bo mesa pa bo pone den bo sala, bo sofa, bo mesa di comedor, tambe bo kashi pa pone den sala, den kamber, den baño, cushina. Tambe nos tin tur e kashinan aki. Nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko sin interes y nos ta hiba bo konan pa bo. Tambe na Wingtun bo ta haya kamanan, tur tipo di kama. Nos tin tur tipo di weya pa kushina, tur tipo di kuminda, tur tipo di glas. Nos tin spil, kuadra. Bestek, tur kos pa bo bar di restaurant y tambe pa bo cas. Bin bishita nos aya na Wing Tun Home Center cu ta keda dilanti Top Car. Candle Oil, miho azeta butter cora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Candle Oil, e miho azeta ta di Candle Oil. Butter cora tapa preto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra. I e premionan bon bon pagá, esei ta Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan di sushi grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. E bakinan residensial i komersial ta di Ecotec. Autocar tin bo outonan eléktriko, outonan ku outonan pa karga, ven, pickup, tambe outonan diesel, outo gasolin, four by four, jeepnan SUV, tur esaki nos tin pa bo awendia. Bo auto ta pagabel y esey ta autonan na All Too Car cu ta warda ariba bo riba LG Smith Boulevard. Campeon tin bo champou, Campeon tin bo. Dorau Mahi Mahi, Kampion tin bo tuna na mochi i tambe e buni. Bin Kampion bin buska di bo. Pasa na Kampion. Kampion ta warda riba bo awe. Bin Kampion bin buska bo buni, bin buska bo jampou, bo dorau mahi mahi i tambe bo tuna na mochi. Nos ta warda bo. Si bo yo pika temperá den su bòter tambe ta ei pa bo. Nan tin banana pa bo hasa. Nan tin pan dushi krioyo haná na kas den fòrno. Shetor i mei, manera bo yega Kampion bo ta haya bo pastechi kayente sabroso, bo krokèt, hamburger i ham and egg. I kòrda riba e frio tambe, e frio di lechi, esun di strawberry, piña colada, pinda, pistacho i grape. Nan tine pa bo na Kampion. Hopi gustá mes. Bin buska di bo na Kampion. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat t'ei pa bo. Laga nos hasi un quotation. Inspekshoná tur loke ta den bo kas, den bo negoshi, pa instalá e kameranan i nos mes ta monitor si bo ke i nos tin patruyanan riba kaya. Nos tin vários patruya riba kaya, komo dies patruya ku ta yega mesora na momento ku algu sosodé. Esei ta servisio di Smart System Security. Island Finance, si abo mester un préstamo, nos tin bo préstamo pa bo. Bo ta bai biaha, bo mester e zakgeld, bo ke hasi un basha un flur, bo kier hasi un bijbouw na bo kas, anto bo no tin e kapital, nos ta na bo e préstamo i bo ta paga poko poko. Pasa Island Finance awe. Oxi Plus, sí, Oxi Plus tambe ta ei pa bo pasobra Oxi Plus ta e pildo ku ta rèk bo bida. Si bo bebe Oxi Plus, bo preshon ta bou di kontrol, bo suku ta bou di kontrol, bo bo bista ta bou di kontrol. Tur loke ta e grip e ta dominé pa bo no haya grip. Tur esei ta Oxi Plus. I kòrda bon, bebiendo Oxi Plus bo tin chèns di gana tambe un stay un weekend stay ku Oxi Plus. Kooiman tin tur material di construction. Bo ta haciendo bo cas, bo mester material, bin Kooiman mi busca di bo. Watty Vos Boulevard, shete pa shete nos ta habri y tambe nuebe pa dos ariba djadumingo. Pasa Kooiman, bo ke haci un hardin bunita, nos tin tur loke bo mester pa bo drecha bo hardin. Plaka kaba ku bo, nèt na final, na pito final di drechamentu di bo kas, renobashon di bo kas, bin seka nos. Nos tin K-Finance, nos ta naba e material i bo ta paga poko poko. Tur esei bo ta pasa na Kooiman i atendé ku nan. Restaurantnan di Wine and Dine, bo tin, por ehèmpel, bo por saboriá kuminda na Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Nos ta warda bo aya na Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Tambe bo por pasa na Café de Plaza of si bo kier bin ke pasa kinan ku tin lunch i tambe tin dinner. Kòrda ku banda di e área di hotel nos tin Sopranos. Nos tin Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch i dinner. Tambe bo tin si bo kier bo por pasa un rato na Tango saborea un bon karni Of, si bo ta deseá tambe, bo por pasa na Fishes and More ku tin bo piská pa bo. Airtec ta warda riba bo. Airtec tin bo airco. Anto na playa e ta situá. Sí, Airtec Curiestraat dos awor aki tin un special completo pa e comunidad di Aruba. Pasa un rato na Airtec pasobra nan tin e Midea prices, prijs special ariba e Midea. Busca bo airco na bon prijs I nos ta deliver pa bo i nos no ta kobra bo pa deliver. Nos ta kobra bo e airco, nos ta deliver sin kobra bo pa e transporte pa hiba bo airco na bo kas. Esei ta Airtec. Apex ta keda na Barcadera i nan tin e cement fresco empaketá na Aruba pa bo hasi bo trabou di construction. Tambe nos tin santo pa basha, santo pa pleister, nos tin blòk i pavers, klinkers pa abo. Pasa na Apex, nos ta warda ariba bo. Post Aruba NV. Tin e servisio korporativo pa bo kompania. Post Aruba NV. 592 0804 Si abo mester un trabou di bode i kurir pa bo negoshi, nos tin e servisio korporativo pa bo kompania di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, Sí, e kuminda dushi, kushiná bo dilanti, n'e mesa di tempeñaki. Bin kome dushi aya na Blossoms Restaurant, 586, 3388, Sinko nos ta habri i nos ta ranka sali ke dinner pa e komunidat di Aruba. Bo ke kome dushi kome bon? Bin! Bo ta lokal, 20% di deskuento ariba bo menú regular. Bin kome dushi na Blossoms. Un seis sinku, number di forenses. Nan ta dokumentá e aksidente ku abo ta envolví aden ku bo vehíkulo i mesora e e tur loke nos dokumentá ta yega na bo seguro i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restoration Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi no ta problema A to Z ta ei pa bo. 741. 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Atco Heavy Equipment abo por haya e servisio di transportá container di un lugá pa otro. Nan ta baha e container dilanti bo warehouse pa bo baha e karga. Tambe bo tin un edifisio bieu, un tereno pa rosa, nos ta ruim op tur kos pa bo nechi nechi laga e tereno kla pa konstruí. Office Systems Aruba, Abo ta un studiante, bo ta un edukador, awel e ora ei mi kier a bisa bo ku kinan bo ta haya tur loke bo mester pa e aña eskolar nobo. Bin serka nos, nos ta duna bo e servisio personal, semper kla pa duna e komunidat di Aruba un tremendo servisio. Ya, al a kumpli ki, pasobra mas bis'é wak p'e kumpli, el a kumpli. Djes ora i mei el a yega ku loke mi a pidié. Ah, da tur dia al a ta hasi fout. Leu leu e ta hasi kos bon tambe. Pero shownan ban bek na Office Systems pasobra e material t'ei i e stulnan tambe pa e edukador sinta na su desk dunando les den buchanan pa e kuida su lomba tambe t'ei na Office Systems den Frankrijkstraat. Habri aña eskolar nobo, pasa Office Systems i kumpra tur loke bo mester. Nagico, tremendo servisio. Bo ta sigurá na Nagico ku bo vehíkulo? Bo hay un flat tire? Outo daña ku bo, bateria baha, Ba sera bo yabi, ta un yamada bo ta hasi un nuebe uno si bo ta kliente di Nagico i e personal ta yega mesora pa atendé ku bo situashon. Esei ta Nagico! Tambe nan por sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe ku ta masha importante. CarQuest, Sí, abo! Na CarQuest bo ta haya kos pa laba outo, bo ta haya tapijt, bo ta haya tapa di wiel, bo ta haya tambe wiper. Pasa un rato na CarQuest pasobra CarQuest ta warda ariba abo. Nos t'ei pa bo na CarQuest. Bateria tambe, verf bo outo, tur kos nos tin pa bo. Fast Ticketing Branch, bo ta bai biaha, bo mester un ticket, bo ke un atencion personal, Nos ta invitá bo bo pasa na CarQuest ku ta keda, perdon, na Fast Ticketing Branch ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard. Bin einan, e personal atento ta atendé bo na Fast Ticketing Branch pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha e destinashon ku abo ta deseá. 583 5353 pa kualke informashon ku bo tin mester. Ecogas tin bo bòter di gas. Ecogas tin bo bòter di gas chikito. Pa asina abo, Ecogas tin bo bòter chikito pa asina bo pone bo barbecue pit òf bo kushina na kas. Pasobra hopi hende ta hasi uso di bòter chikito tambe na kas. P'esei, na Tanki Flip, despues di retòn di Tanki Flip, pa bai kaminda bo ta haya e drive-thru pa kumpra bo bòter di gas òf tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat nan tine pa bo. I atrobe pasa kampion buska bo bo piská, bo champou, bo dorau i tambe bo tuna. Tur ta warda riba bo na kampion i bai ke frio tambe. Shownan, ayera pa kasualidat mi tabata lesa den un artíkulo den Trempan kon koredornan di bròmber ku ta kore iresponsabel na Repúblika Dominikana ta kousa aksidentenan fatal unda kastigunan pisá ta warda nan. Ora ku m'a mira e artíkulo aki, mesora m'a kòrda ariba un situashon tambe na Aruba. Sí, m'a kòrda riba un situashon na Aruba kaminda ku e djadumingu ku a pasa aki, nan ta manda nos video, nan ta manda nos video di e un korementu iresponsabel riba Green Corredor. Loke a ta hasiendo ta pará riba su bròmber ta hòp i treciendo tráfico den peliger. No solamente treciendo tráfico den peliger, treciendo su mes bida den peliger. Y e brothernan ta graba y e brothernan ta wanta e caminda habrí pa e por haci su stuntnan. Cos masha peligroso ariba un caminda principal. Y ora cu nan a yega na altura di Rotonda Mahuma, Nan a split paso einan mi ta kere hende nan la yama polis y nan ta tin un brommer un team un patruya motorisa ta para einanan y mesora nan a papia un caminda y nan a split fe otro y nan a sigui nan rumbo cada uno pero esaki ta for di momento cu nan a sali for di Centro Colorado paso nan a bay keiro den Centro Colorado wak kico ta kico wak bandi beach ki tin pa nan pa nan vitamina pa wowo y Biniendo abou nan ta hasi un desordo den den Bernastraat kaba. Tur auto nan ta spanta, nan ta nan no ta pasa bo, pero nan ta keda race bromber, ref, raffle amateur etc. Nan ta keda watatatata hasi desordo, stroba e trankilidat di e automobilistanan, spanta nan. Y despues nan yega riba caminda principal, hopmento a cuminsa. I danki Dios nada malo a pasa nan i ningun otro hende tampoco. Pero mester trece dilanti pasobra hendenan cu ta graba e conan aki mand'e pa nos ta bisa cu e koki ta algo hopi iresponsabel i hasta bo ta spanta otro automobilistanan i bo ta chens di causa desgracia i desgracia bo mesun curpa. Esaki tabata, segun mi por a comprende, djadomingo atardi den careda di cincor i mei, seis or, ariba Green Corredor biniendo abou. I nan bo ta mira kon e ta subi e bròmber i hasi su kenshinan ariba e kaminda ku un sport, un, un, kon ta bisa? Un bròmber, un cross bike, un cross bike, motocross bike, e tabata hasi e aktonan aki, mientras ku ta tin otronan tambe ku un otro motocross bike i otro bròmbernan tambe, un sport bike i un otro tipo di bròmber di, di, di trip, un tipo di Harley, un, un, un dje bròmber nei. E no ta, e no ta Harley si, ku tambe tabata riba kaminda. Pues esaki ta e situashon di e korementu iresponsabel ku na dado momento na Mahuma nan a mira bròmi polis e ora nan a bin bei i a split for di otro i den nòmber di outomobilistanan nos ta pidi pa e shofer e e motosiklistnan aki komportá nan mes riba kaya pasobra na Repúblika Dominikana e situashon aki ta hopi serio ku mina bo ta kousa desgrasia bo ta bai será pa hopi aña i na Aruba mi ta sinti ku e E motociclistanan aki ta cana strobe trankilidad tambe di hopi hende. Nan ta ref e motornan, haci un desordo increibel, hasta ora den den ora di marduga cu anochi. Nan ta core den grupo, pasa den bo bario, nan ta pasando y nan ta ref y stroba bo trankilidad, stroba babynan, spanta baby, spanta hasta hendenan cu ta drumi. Anto anan lo no gusta pa abo para banda di nan kamber, anto haci desorde aki ora cu nan bay drumi. Nan lo no gusta. P'esey lo ta bon pa awor aki Ministerio Publico duna e poder, pasobra poko dia ta tin reunion caba aparentemente, caminda nan lo a keda di cuminsa actua contra e tipo di personanan asina cu riba caya ta ref bromber, haci desordo y nan a cuminsa kita un par dje brombernan aki for di caminda. Aparentemente algun dje brombernan cu a wordo cumpra door di diferente hoben, nan ta haci uso Di e bròmanan aki pa stroba e trankilidat i polisnan a kuminsá tuma nota dje esaki i a kuminsá aktua tambe kontra nan. Pa loke ta otro informe tambe, na Kunuka Bou tin ladronnan aktivo. Nos a mira ku riba kamara di seguridat a kapta dos ladron. Dos ladron, nan a bin den un Kia Rio, un kolor poko skur. Si abo ta rekonosé e body language di e hendenan aki, por fabor yuda, ban yuda pa nan pone man ariba e ladronnan aki. Na kunuku abou nan a kibra kas di hende, kibra nan porta, mester bai kambia slòt, kambia tur kos di nobo. I hòrta entre otro, basta kos den kas, pero entre otro flat screen ta algu ku nan tambe a hòrta durante e ladronisia aki. Ta un situashon ku ta laga abo komo doño di kas ku hopi gastu i wena bo ta wak nan ta bole topa otro, kòmbersá i ta bai i ta bai ku flat screennan ku tabata den e kas ku nan a bai hòrta na kunuku abou. Na esaki ta unu, hink'é den outo, e otro ta bai. Auto ta bin, e ta buska manera di skonde, esaki ta na kunuku abou, ariba un kaminda prinsipal asta mi ta sinti pasobra tin basta auto ta pasa nan durante ku nan tabata bezig ta hòrta. I awor e doño a duna keho i ta buskando manera pa logra yega na e ladronnan aki. Si abo ta rekonosé E dos ladronnan aki, nan ta ku un Kia Rio, mi ta sinti asta ku nan falta un tapi wiel dilanti. E auto aki ta un Kia Rio, ta parse, ta parse un Kia Rio, i si abo ta rekonosé e ladronnan aki, e auto aki, por fabor, ban yuda gara e ladronnan aki, pasobra awe ta e persona aki, mañan por ta bo kas. Nan ta bezig ta hòrta, i bo por yama libremente e tipline di polis. Ban yuda polis yega na e hendenan aki, unu unu unu. Kuater uno. Uno, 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 kuater uno ta e number di telefon ku abo por yama pa asina anonimamente, sin ku ningun hende sa ta ken a yama, bo por laga un tip atras i asina nan ta bai over e ora na detenshon di e hendenan aki. Ta pidi tur hende pa por fabor koperá. Si bo ta rekonosé e gainan aki. Un di nan ku manga kòrtiku, otro howon ku su shirt den un Kia Rio. Aparentemente e no tin tapi wiel dilanti, segun mi por a mira. I bo ta mira e otro tin manera ku un body shirt, pèchi bistí, bai ku e outo. I si abo konosé e hendenan aki, por fabor ban yuda pa pone man ariba e ladronnan aki. Mester kuminsá eksponé nan asap. Mester eksponé e hendenan aki pa asina pone un fin na e ladronisia di ku tin den ogarnan di hende na Aruba. Mi ta kere ku nan lo bai pone man riba nan tambe ku e yudansa di e komunidat di Aruba. Na Spaans Lagoen, yamada di komunidat na Spaans Lagoen. Kaminda ta bai bou baranka. E ta hasi un yamada na gobièrnu di Aruba i tambe plugnan. Nan ta bisa kaminda bo ta bai pa bou baranka, kaminda bo ta bai pa bou baranka na Spaans Lagoen tin un mata ku a krese. Tin un mata ku ta krese i ta stroba pasada, stroba e kaminda. I nan ta pidi Si di parti di gobierno of un dje departamentonan, nos amigunan di DOW cu tin ploeg, nos amigunan di Bureau City Inspector of tambe nos amigunan di Selimar cu tin ploeg available pa por fabor si por manda nan aki na e area di Spaans Lagoen caminda bo ta bay bou baranca pa corta e matanan aki y laga espacio pa esnan cu ta yega nan por hasi us di djele i tin pasada liber sin ku nan ta wòrdu molestiá òf mester desviá pa nan por yega kaminda ku nan kier. Ta un yamada dje komunidat pagadó di belastro, pagadó di belasting, ku ta pidi pa por fabor hasi esaki posibel. Ban wak si ta yega. Tambe dilanti e santana dilanti di Top Car tambe ta hasi un yamada na e plugnan. Mas ku un biaha nan yega di hasi limpi, pero aparentemente e mantenshon ta keda pa un solo biaha. Despues di dal un clean up ku bin un bon pal di awa, tur hende ta lubida ku eiden tambe tin hende ta deskansa pa eternidat. I ta p'esei mes ta pidi si akinan tambe por manda un plug Pa bin hasi limpiesa, un dje plugnan di DOW, Selimar, of tambe di Bureau City Inspector ku ta un tiki mas pa nort, manda un di boso plugnan bin atende ku e situashon aki di e sushedatnan ku tin den e santana dilanti di dilanti di di Top Car. Esaki ta un santana di gobierno i ta hasi un yamada pa por fabor bin atende ku e situashon aki. Hasi limpiesa, dal un chapi i hasi santana limpi pasobra esnan ku tin serka di eiden ta bisa ku e lugá ta manera totalos i despues ku hendenan a muri a praktikamente lubidá ku nan a yega di eksistí i ku nan ta sosegá pa eternidat den e pida área aki. Un yamada di komunidat. Asta di mata ta kolga ku ta kasi kibra grafnan ku tin eiden. Ban wak si nan ta bai man na obra i un dje plugnan por hasi e limpiesa paden i pafó di e santana ku tin dilanti di Topcar aki na playa ku no ta prome biaha ku a yega di hasié limpi. Mientras tanto na Santa Cruz e surplus i tur e fundashonnan ku nan ta eksistí ku ta eksistí no no a yuda pa hasi limpiesa Pariba. Despues ku a tende yamada ku tin sushedat, e lugá ta manera un kurai porko, asta el a bira. Esei ta e respet ku mep tin pa Betico. Un lugá ku mester a bira un museum pa kosnan pa ku bida di Betico a bira un semi choler house yen di sushi. Anto aparentemente tin departamentonan ku a hala orea di e hendenan aki ku ta responsabel pa e kas aki. I mesora mi a komprondé ku nan a avisá i mi ke sa ku ta Moncho òf ta ken a kore na kareda, nan a kore buska un baki i hende pa kuminsá hasi limpiesa. Pasobra e hendenan tabata yama ku e lugar aki ta sushi den kurá, yen di sushedat, ta manera un dump den kurá i e kas tambe ta na wèrki pasobra asta Choller ta drenta e kas i biba den e kas kaminda Betico a nase. Betico Cruz ku ta e héroe di mep i ku ta e persona ku tin diferente kos dediká na su nòmber, entre otro Plaza Libertador Betico Cruz, Centro Deportivo Betico Cruz. Esaki tambe ta un lugá ku tambe a wòrdu dediká na Betico pasobra einan su lombrishi ta derá. Einan ta kaminda su tata Panchico tabata biba. E ta na e rotonde asta tin un busto di Betico einan. Anto bo ta haya Evelyn ta papia su boca voorbij. Bo ta haya mep ta papia yen di cos cu surplus paki surplus paya. Anto cas di Panchico nan a lubida cu ta existi. Ta puro show tin. Tur loke ta Evelyn ta puro show riba TikTok. Na cas Evelyn ta infeliz, yen di co problema na cas, anto e ke uit su mes pa haci como si fuera e ta un muher feliz. Pero dor cu e ta infeliz, hopi hende ta cuminsa expresa nan mes ariba TikTok. Nan ta pone nan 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 co cu nan famia, cu kico, cu casa. Ta pasobra ora bo mira nan ta hasi demasiado show ta pa laga mustra ku tur kos ta bon na kas. Pero kos no ta bon na kas. Anto e ora esei ta na manera di uit nan mes ariba retnan sosial. Tur hende ku ta uit nan mes asina riba ret sosial, gaña brasa kiko, kasá kiko, ta pasobra nan ke show pasobra paden kos ta malo, pafó nan ke mustra ku kos ta bon. Anto do alsof. I esei ta e situashon. Pero Mientras ku bo ta hasi show ku bo infelisidat riba retnan sosial, Evelyn, e Betico su kas ku bosnan kere dediká komo mayornan di Betico ta na wèrki. El a bira manera Cholo House. Anto awe na kareda, awe na kareda, awe na kareda bosnan a sali pone baki ku kone pa kuminsá hasi limpiesa purá pasobra hendenan a kuminsá keha ku ta yen di sushi i chòler den besindario. Esei ta e respet ku bosnan ta duna na Betico. Kaminda e kas kaminda su Lombisha Dera ku mester a bira un museum a bira un Cholo House i a bira tambe un lugá manera un dump. I awe, danki Dios, a kuminsá aktua pasobra e informashon a yega na orea di Monche i su geng i mesora nan a pone un baki pa kuminsá benta sushi i nan a pone un par di hende, mi no sa ken nan ta, mesora den accion pa benta sushi. Pero no tin permiso. Di sa, por ta nan bai laga check nan. Ki men a pone un par di hende na nan, no local, stranhero pa pone haci limpieza mesora na e localidad caminda cu e mester a bira museum etcetera. Wak cuanto sushi tin den nan. Pata pata di sushi. Por ta ta nan meta pone actividad tin biaha riba riba e plaza nan, enton ta coy tur e sushi pone den cura. Pasobra E mester a bira un museo, un lugá kaminda hende mester bishitá pa por konosé historia di Betico i e lucha, tur loke el a hasi pa Aruba tambe. Meskos ku hopi otro, e tambe tin su historia bunita pa ku Aruba su bira un pais outónomo den Reino, status aparte, etcetera. Tur e kone mester a wòrdu poni ei den, pero bo me por mira. Ocho aña largo no hasi nada. No hasi nada. Anto awor ki importante tambe bisa, mester hasi algo. Kiko? Pasobra nos ta laga surplus, nos ta laga surplus, surplus, nos ta laga surplus. Nos surplus pa aki, surplus pa aya. Nan ta bisa, bo mester duna nan e e konan loke nan meresé, pasobra nos ta laga surplus. Pero nos a sinta shete aña, nos no duna nan nada. Awor ki nos ta pafó, nos a gaba ku nos ta laga surplus, pero nos ta laga pata pa di debe. Tur kaminda. Desastre tur kaminda. Un MFA, un lugar ku mester duna servisio na San Nicolas, bo sun trah'é. Surplus. Servisio na San Nicolas pa loke ta MFA, bestuurskantoor no tin, mi asa será e ta. I asina bo ta, bo ta, asina si bo invertí i bo ta kohe e plaka bai gaba Hulanda ku abo ta un bon, un bon gobièrnu di medida riba pueblo, chike pueblo, laga nan bashí, kita nan remedi, bo ta paga remedi, sinku miyon bo ta spar na kuido médiko pa aña. Pa pa luna, pa luna, cinco miyon ba spar, 60 miyon pa aña ta loke ba spar djis di no duna remedi na e comunidad di Aruba. Esey ta mep. Boso a baha, bosan a hisa prijs di coriente. Mep. Eynan tambe ba haci pueblo mas pober. Remedi mas pober. Awa tambe. Mas pober ba haci pueblo. Ba bin cu BBO aan de grens. Ba hisa e BBO. Ba bin cu 7% mas aan de grens. Ba haya BBO na un y mei of ta tres. Ba coge, ba manda te shete. Anto esaki ta e e gobierno cu ta traha pa pueblo. Esta e mep. Mep ta medida tras di medida. MAP, mep, mata e pueblo. Esei ta loke nan ta. Anto hopi ta hay un un Evelyn ta hunga, ta hunga manera e muher felis di mundo. Mientras cu e ta mas infelis cu dies den su cas. Anto e ta uit su mes tur mainta, awe mi ta bay co, awe mi a bay haci macrame, mi a bay haci cosnan di co, mi a bay haci e. Tende señora, puru show bo ta, paso felis bo no ta. Laga nos ta hopi kla. Pero esei ta un. Un otro keho mas ku nos ta drenta ke Dubai i mi ta manda tur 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 pa e departamento. Ke men. Tur dia mi ta haya yamada di hendenan ku ta hopi disgustá. Nan ta disgustá pasobra na dep, Departamento di Impuesto, nan no ta koy telefon shownan. Mi ta puntra nan ki number bo ta yama. Nan ta manda mi tur e numbernan ku nan ta yama. A yega ora pa dep buska un manera pa atendé ku e klientenan shownan. Koy telefon. Ora bo tin un inspekteur ku mester atendé tambe ku un kliente, tambe ora ke yam'é riba su liña, Por fabor koy telefon. Hendenan aki ke paga belasting, nan ta, nan ke trek, nan, nan ke em, em, nan ke yega na un areglo. Nan ke yega na un areglo di pago. Nan tin hende ku ta biaha, nan ta biba afó, nan ke pone tur kos na orde promé ku nan bai. Nan ta bai einan, nan ta bisa bo ku no, bo tin ku yama. Ora bo ta bai yama nan no ta kohe telefon. Awe trobe, atrobe, mi ta kohe, ami ta screenshot e kon aki mi ta manda nan pa nan no. Mi ta di screenshot ku number ku tur mi ta mand'é. Eigenlijk awor nos por mand'é pa mas pa Luwen pasobra Luwen a block nos. No, el a, no, el a block nos. El a block nos, nos no tin komunikashon ku Luwen mas, e ta rabia, e ta rabia, e mag rabia. Ami no ta rabia kuné, pero el a block nos ke men. En ke sa di nos mas, e ora mi ta mand'é pa Meverly ku ta e PR. Awor ku mi ta mand'é pa e PR. Pero mi tin ku tres'é pasobra e pueblo ta mand'é pa mi, pa mi tres'é dilanti. Mi ta bolbe bisa nan, Kuantu bia bo yama? Nan ta yama henter mainta. Nan no ta kohe telefon. Nan ta, un mashin ta kohe telefon, anto nan ta bisa bo, pa nos, bo, bo, bo yamada ta masha importante. Pero kon importante por ta? Ta un Si bo no tape ta draai. kontest'é. Bo ta kaba ku tur e telefon di e hendenan, ku nan ku nan karchi, etcetera. Ta un yamada speshal. Por fabor, señores, pone hende atendé e telefon. I ora ku bosnan tin un extension pa atendé ku un persona spesífiko ku ta atendé ku e kliente ei, por fabor, koi telefon. Koi telefon. Pasobra di bia bo ta dal extension, einan tampoko nan no ta koi telefon. I asina bo ta pèrdè henter bo dia i ora bo bai einan pa wak si bo einan personalmente nan ta bisa bo no, bo tin ku yama, nos no por yam'é persona pa bo, bo tin ku yama via telefon. E no ta bon. Si bosan ta kere ku e servisio ta bon, shon, e no ta bon. Tur dia nos tin yamada di e problema aki. I ami ta gewoon a WhatsApp. WhatsApp nan, mi ta screenshot i mi ta mand'é pa nan. Pa nan mes mira. Pasobra pa nan no kere ku ta gaña. Anto mi ta mand'é ku e number tambe, ya e ora nan mes e ora pa tuma kontakto ku e personanan. I by the way, esei si mi mester bisa, nan ta yama nan. Pasobra e hendenan. Despues ta bisa mi ku nan a wòrdu yamá i nan ta bisa mi danki pa e esfuerso ku nos ta hasi aki den Enfoke pa pone nan na altura di e situashon i asina e servisio finalmente ta yega na nan via e yamada ku nan ta haya for di dem pa nan. Pasobra ora nan ta yama dem, nan no ta haya. Boso mester rabia na dem, pero esei ta e realidat di bida aktual ku ta pasando awor aki. Por fabor, atendé ku yamadanan, shonnan. Atendé ku yamadanan. E ta mas importante pasobra ta hendenan ku ke yega na un areglo promé ku nan biaha òf yega na un areglo riba kon ku nan tin pendiente. Nan ta bai personalmente, nan no ta haya e servisio pasobra ta bisa nan mi no por yama e persona pa bo. Anto bo ta trese un disgusto. E bou di bo vlur, servisio ta bon. Servicio ta bon, pasobra e personal, e personal di sea, e hendenan, hasta e hendenan ku ta hasi limpi ta yuda hendenan e bounan ku bin ku mester informashon, nan mes ta guia nan, nan mes ta yuda nan. Mi amigo Dirks e nan mes ta un di nan. Meneer Dirks, poko dia el hasi aña. Mi amigo Dirks di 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 Kasi Pueblo nan Madiki hasi aña poko dia ei. Pero mi haya trit si. Djabièrnè si ku mi el hasi aña. Djabièrnè òf ta djaweps el a hasi aña. Si ku mi ta djabièrnè el hasi aña. Den fin di siman. El a hasi aña, segun mi e potret di dena. Bo konosé esaki ta kai Dirks. Wak si bo ta ei pa mi. Ai, un amigu di, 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 den enfoke. Ayera. Wak si ta ei pa mi. Bo ta wak. Esaki ta gai ku ora bo yega na, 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 ora bo yega na Dep, mes, mesora bo ta haye, e ta, e ta atendé bo. E ta, e ta atendé bo i ta yuda tur hende manera mester ta. E servisio ei for riba vloer i tambe, laga nos bisa, esnan ku ta duna tambe traha den departamento di plachi number, Tambe ta hasi nan best pa yuda tur hende. Di bia tin hende bin ku sin pasenshi, ku mal. Tin nan bo ta yega? No, ta weekend. Pero mi busca bo. So, ya, meneer hasi aña, mi tin ku feliciteer toch ainda. No? Bo sa ta ken ta. Así que te gai ku ta yuda hende. Na, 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 na. na na Dimp. E ora bo yega e ta atende bo masha nechi mes. Disco portret kinan pasobra poko dia ma ma kose. Sa ki ti to? Si, si ti. Si, ma yega kinan. Ok, me la si aña biena. Vamos ko awa treat. Konta ke treat, mi amigo Dirks. Oke, pa bo sa ku riba vloer e fo, nan tin bon servisio. Tambe esnan ku ta atendé ku plachi tambe ta hasi nan best pa duna e pueblo un bon servisio. Tin hende ta bin ku pasenshi kòrtiku, ku mecha kòrtiku, pero tur ta wòrdu atendí i esei ta loke nos por bisa bo. Esaki ta mi amigo Dirks ta traha na na Sea, anto e ta esun ku ta traha E ta esun ku ta ora bo yega nan ta yuda bo ku eigenlijk ta security nan ta seguridat nan mester zorg pero nan ta bai mas leu ku simplemente seguridat. Nan ta yuda e hendenan ku yega ku mester informashon etcetera saka number yuda bo guia bo hiba bo kinan papia ku hendenan einan si tin un hende ku ta malo pa e bai mas lihé papia ku e cashier of e hendenan ku ta duna servisio ora bo bin paga pa bo bai mas lihé ku ta posibel si bo ta malo etcetera tur esei Nan ta yuda hende e bou. Esei ta masha bon mes, tremendo. Pero te ora bo yega na e yamada ku bo nan no ta kohe telefon. P'esei boso tin un problema serio i mi ta spera ku boso solushoné. Pasobra eigenlijk ta pa e komunidat di Aruba bosnan ta traha i e hendenan ta paga nan ke paga. Ta impuesto nan ke paga i nan ta buska manera di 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 yega na un areglo i nan no por haya bosnan. Pascal tin un problema. Tin un problema e for pa Zuid pasobra Hulanda pone e alerta kòrá. Alerta kòrá pa loke ta esnan ku ke biaha bai Venezuela. Venezuela. Ok? I mi ta bisa boso tambe, esaki boso mester paga bon tino, si boso tanta hende ku ta gusta bai Merka, Awor ki tin dos pais sigur den e area aki, den Caribe, ku bosnan mester wak bon si bos ta bishit'é. Dikon? Pasobra na momento ku boso pone pia ariba Cuba, na momento ku boso pone pia ariba Venezuela, konta ku bos ta pèrdè boso esta. I bos tin ku bai buska un visa pa boso por drenta Merka. Na Kòrsou. I na Kòrsou e ofisina ta di embahada merikano. Pues, miéntras ku na Aruba nos tin e spasio aéreo será pa loke ta avion, tin hende ta bisa, Sí, pero no por habié. Nos por habié. Kon no? Otro ta bisa, No, bo habié. Kon e hende ta venezolano ta bin pa loke den. Shownan, no ta bèrdat. Mester visa toch? Bo mester un visa. I awor ke kaba ta bulando via Panama, via Colombia, Republica Dominicana i via Kòrsou. Pasobra na Kòrsou si nan a disidí i ta nan eskohensia ku tur konsekuensia ku por tin, nan a disidí, ounke Hulanda bisa nan no hasié, nan a disidí di tòg nan ta habri e frontera aéreo entre Kòrsou ku Venezuela. Boneiru tambe habia. Tambe habia? Si. Ta nos ta serando? Si. Awel, esei ta loke. I e no bira nada, no, e no bira nada. Cuestion ku Kòrsou No. haña hopi turista. Bo, bo mester no. visa. Paso, bo, bo mester ke tu bai visa. Pero, e tin yudansa pasobra tin, tin kon ta bisa, tin em, hopi hende venezolano bibando na Aruba i bibando na Republic, eh, perdon, na Kòrsou i Boneiru. Anto e hendenan ei kier biaha. Esun ku ta sali for di Aruba, awor ke mester pasa via Kòrsou pa nan yega Venezuela. Si bo ke bai Caracas, bo tin ku bai via Colombia òf via Santo Domingo. I un ticket i ora Panama. asina ta bira pa nan Hopi hopi karo, plaka. hopi plaka, hopi Bo plaka. paga, pasobra bo tin ku paga pa bai den e kaso aki Kòrsou i despues sigui pa Venezuela. Òf bo tin ku bai via Colombia, via Republica Dominicana, ke men Un ticket ku normal por ta ta treshen dòler, awor ta bin end up ta paga sheteshen, ocheshen, mi hasta nuebeshen dòler pa bo yega bo bo pais natal, bo yega Venezuela. I bo tin tambe venezolanonan ku tin residensia òf kas kumprá na Aruba ku ke bin, nan tambe tin ku paga mas i i e ta bira un reto. No tin hasta e doñonan di hotèl kinan ku tin nan mes un avion ta ful un problema pa nan yega Aruba, nan tin ku baha na Kòrsou promé òf pasa Repúblika Dominikana pa sigui pa bula pa Aruba pasobra nan no por bula stret. Venezuela Aruba. E ta un un asunto ku nos a puntra segun mi prome ministro el bisa ku te kòrda te ki tempu ta sera. El a rega pa kuater luna mas. Awor el a rega pa kuater luna. Anto el a bisa ku nan mester eigenlijk nan ta deskonsehá di habié. Pero eigenlijk nos tin un punto. Ayer mi ta diskutí, nos papia ku un guy ta bisa mi, dikon nos no ta habié? Mi di wak, Aruba tin un otro situashon. Aruba ta depende di turista mericano shonan. Y e relacion di Merca cu Venezuela. Ta unu di tenshon. No ta bon. Anto e ora ei nos. Nos no ke ta e hamburger den e sandwich ei. Juist. Nos no ke daña nos relashon pasobra nos si no tin dòler ta drai Aruba na Aruba, el a keda demostrá den pandemia, Aruba no tin nada. Kòrsou ta biba di hopi turismo europeo. Awor ki nan turismo merikano ta kresiendo hopi, pero Aruba ta Biba, si bo mira, bo para na aeropuerto en un djasabra, ta avion mericano so ta baha. Delta, United, Spirit, American, JetBlue. JetBlue, tur e koni. Ta un tra y otro nan ta keda baha. Y asina nan ta tuma full e aeropuerto den nan gara. Cu avion bin di Colombia o nan ta bo tin cu baha awo ki tin biaha den weekend, den weekend bo tin cu baha coy bus pa bo yega pasa migracion. Asina ta. Anto e ora ey Um, nan no ke habié, nan no ke habié. Pero awor ke manda un alerta korá. Ami ta, ami tabata sinti ku na dado momento por spera un invashon Merikano. merikano of kon ku ta ariba Venezuela. Mi, mi tabata sinti, pasobra na momento ku nan manda un mensahe pa bo no bai, i si bo bai, notifiká embahada ku bo ta ei, mi di, pa mi e koki ta pinta of ta hole malu. Pero awor tin un boto ku un barko ku pa kolmo tin un kapitan hulandes riba dje ku nan a interseptá den awa ku nan ta e barko ta bisa ta N 35 nan a pint'é na shinishi pa hasi komo si fuera ta un barko militar ta pa ora ku nan ta hasi sondeo den fondo di lamá nan ta bisa ku nan ta buskando nan ta bisa ku nan ta buskando barkonan di segunda guera mundial pero e barko aki Ta meskos ku un barko di guera. Nan a pint'é ma komond'é shinishi, mi por a komond'é pasobra, segun nan, e ora ku kualke pirata yega, nan ta pensa ku ta un barko militar e ta, ora ku nan ta traha den sierto áreanan peligroso, manera Afrika, etsetera, etsetera. Anto ora bo ta pensa dos bes promé ku bo yega na e barko aki, pasobra e tin un kolor militar, shinishi. Pero, awor resultá ku ta un barko. Bou bandera panameño ku ta nabegá i sondia. Nan a bin for Spaña, einan nan tabata hasiendo nan trabou i awor aki nan a bin e e e puerto ku nan a bin next awor ki nan ta hasiendo sondeo den awa di Guyana nan ta tin dies dia segun nan i segun nan nan ta den awa di Guyana ku Trinidad den awa internashonal. Pero Venezuela yega ku su fragata, anto avisá nan ku e awanan ei ta awa zona ekonómiko di Venezuela. Ke men, kòrda bon, tin un guera entre Guyana, un problema entre Guyana ku Venezuela pa ku e awa teritorial, no? Kòrda bon, e koe a hera bira un problema serio. Anto. E koba esei na leu ku nan a disidí di konfiská i obligá nan drenta e barku, nan ta na Maracaibo aparentemente, òf na Margarita, isla de Margarita, einan nan a pone nan bar para e barku i no sa mas di e hendenan aki, ni di e hulandes, ni esun panames, panameño, ni e otronan ku ta riba e barku ku awor aki ta spoorloos i a manda un alerta tambe kòrá pa ku e situashon. I. E ta na e kinan ta bisa ku e kapitan hulandes Pim de Rodes ta na Venezuela detení i a wòrdu sospechá di spionahe. Esei ta promé kos ku nan ta pensa na Venezuela. I a bisa ku e ta buskando un barko di Segunda Guera Mundial ku ta gesink einan. Ke men ta restonan di barku di Segunda Guera Mundial ta loke nan ta buska. Um, nan ta bisa hasta ku ta un storia un tiki un tiki leu buska. Yeah. Pasobra di Segunda Guera Mundial, mi sa kiko bo ta bai bou ainda, pero nan ta bisa, nan ta sinti ku ta spionahe tin den awa venezolano pa ku asuntu di Venezuela of nan ta nan tin manera un sonar anto e ta un barco full prepara ku ta hasi sondeo pero na Venezuela nan a tum'é masha na serio i nan a tur chèns pa bai aunke nan a keda diskutí nan i mi no sa si nan ta reta e venezolano pasobra ora bo skucha e grabashon Patrick mi ta sinti ku nan ta manera bèkvègt ku e barco militar venezolano. Ke men, ku otro palabra, mi ta kere ègt nan tabata ke pa nan Detené nan. detené nan. Pasobra na tal momento ami lo bisa, pasobra den pasado a tin un, un aña pasado a tin un barko portugues, un barko di Portugal si mi no ta herá, ku tabata pasando den e awanan ei i nan a manda e guardakos, e fragata, ariba e barko. Anto e kapitan a bisa, Nan a oblig'é drenta, e di, No, ami, nos no ta drenta. Bo hasta video nos a mira. Anto el a gewoon, nan a dal den otro, hera senk e fragata i e barco a bai sconde te na Corsou. Anto e tempo ei president di Venezuela hasi full un situacion cu e barco aki i cu e barco aki no a a logra scapa pasobra nan di, Anos no ta bai hinka laga nos wòrdu gará, pasobra nan ta sinti ku nan ta pasando den awa internashonal, pasando pa yega nan destino, i nan a wòrdu ataká pa e fragata venezolano i nan no a para pa nan. Nan a sigui te ku nan a dal den otro i un tiki mas ta tin morto ariba lamá pa nort di Venezuela, pasobra ku ta pasa uit akinan i despues di nan e barko a yega Kòrsou ku tur e deuknan, ku tur e slanan riba dje, nan kier a rastra e barko, wak ku nan por a yega ainda pa wak si nan por konfiská e barko hib'é Venezuela ke kone logal no a sosodé pasobra e no ta bai pasa, una bes bo ta yega propiedat e área hulandes, awanan di Kòrsou, ya e situashon ta kambia pasobra nan no ta bai, nan ta defendé nan i den e kaso aki. Esun aki ta manera ku nan mes ta busk'é. Nan mes a bai diskutí ku e hendenan, e militarnan. Nan ta bisa nan tin dies dia einan. Aparentemente resultá ku nan tin ménos di dies dia. Asina i segun investigashon di e satélitenan ku nan tin di di Venezuela etcetera. Pero nan a hasi, nan tin tur e grabashon di e komunikashon entre e barko ku ta hasi sondeo pa wraknan, restonan di barku Segunda Guera Mundial. Mi sa mi sa kon a mi ntende ku tin un barku Segunda Guera Mundial ebou. E ta zona straño, pasobra asta de Telegraaf ta pone ku e ta zona manera un storia di Indiana Jones. Pero mi ta sinti ku ta nan mes ta busk'é. Diskutí riba VHF radio ora ku e guardakosta òf e fragata militar di Venezuela a bai ariba nan. Pero skuch'é abo mes, e ta un tiki largo, pero ta interesante pa skucha i esei ta un dje motibunan pakiko a bai e alerta kòrá na e momentunan aki, Patrick. Attention, attention, motor vessel N35, N35, at this moment, radio check over, response to radio check over. Bon dia, bon dia, N35 replying. Esta es la Armada de la República Bolivariana de Venezuela, patrullero oceánico Guayquerí, N35. Venezuela Navy, Venezuela Navy, N35. Dime tu posición geográfica actualmente. Dígame su bandera. Panamá. Puerto de registro. Panamá. ¿Cuántas personas tiene a bordo? Son nueve, nueve personas a bordo. Dígame el tipo de buque y a qué actividad se dedica. El tipo de buque es tug supply. Nosotros hacemos cañeo del, del océano buscando a barcos viejos que está hundido del guerra World War II. ¿ah? Dígame su último puerto. El puerto era España, Canary Island. Canary Island. Eh, how long have you been in this area doing the activities that you are, at this moment you are doing? I think uh, around 10 days. ¿Cuál es su próximo puerto? Next port is uh, Port Spain, uh, Trinidad. Ok, de acuerdo a su posición, eh, posición geográfica, dígame usted quién lo autorizó, qué país y qué compañía lo autorizó a usted a efectuar el tipo de actividad que está efectuando actualmente. We're a private company. We do our own uh, investigations. Okay, tell me the company who granted the license to operate here in, in the country. Over. We don't have a license. We're outside the international zone, so we don't need a license to search. At this moment, you are placed in the exclusive economic zone, uh, which belong to Venezuela. You belong to Venezuela. I need to know if you have any authorization or uh, or the company do you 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 work for. Over. No, we don't have any authorization. But tell me, this is an explosive uh, um, situation here. That's not on the map. We've got official maps, and there's nothing around on the maps that we should not or could not be here. Please. Okay, I I remind you that you at this moment you are in the exclusive economic zone of Venezuela. Uh, you don't have any authorization of permit uh, or permission from Venezuela, conceived by, by Venezuela. Uh, we will consider this activity as illegal. Over. Uh, at this moment, I have to say that uh, we have been monitoring the activity by satellite, satellite image, AIS, and other uh, satellite uh, systems. You have been for more than 10 days, more than 10 days. What kind of activity you have been uh, doing here? I've been scanning with a multiple, uh, with an um, with a multibeam sonar. Uh, so we're just uh, tracking a path to find a ship from the Second World War, which is very old. It's not from Venezuela. It's not from Venezuela waters. It's not Venezuela uh, ground. It's not Venezuela uh, cargo. So even if we found it, it's still our right to take the cargo out if it's possible. Okay, okay. According to the, you have say right now this activity in this area, sonic uh, exclusive economic zone of Venezuela, are not authorized, are not permitted by Venezuela. Uh, do you copy that? Over. I copy that, but can you confirm me on how far of the coast Venezuela uh, area goes? Because it's not even Venezuela here; it's, it's Guyana here. It's, it's Trinidad and Tobago. It's not Venezuela. Okay, the exclusive economic zone of Venezuela is extended to 200 nautical miles. You should be away from this zone. Do you copy over? I copy, but I need it in writing because I you you can tell me a lot, but I don't believe so. I, I don't believe even that it's a, a Venezuela area here because it's Guyana, it's French French Guiana of the most, but Venezuela is way more up. Okay, this is not Guyana. This is Venezuela, exclusive economic zone of Venezuela. Okay, so uh, any case, explosive economical zone. You tell me, what's the explosive kind about it? Why why can I not be here? Because it's still international waters. It's a economical zone. Economical zone will state that I cannot buy or sell stuff in your economical zone. That's the economical zone. You have no rights on wrecks. You have no rights on, on cargoes. This economical zone will not permit me to buy fuel or sell fuel or anything like that because that's the economical zone re, uh, with the nation. Okay, N35, the, the only activity that you can do here is uh, the innocent right of way. Do you copy? Innocent right of way. You cannot stay here, you cannot explore here. Uh, if you, you don't have any authorization by Venezuela. Well, this is very strange. I like your number and I like your your, your details because I want to uh, fight this in court. I want to leave this at court, so I don't even have your name. I don't even have your ship's name. So send me an email, please, and I give you an email, and then you can uh, send me everything on the email. Please give me an, an, uh, a copy of the law where I cannot be here, at, at least be here or search or go anywhere in your economical zone because it is very odd that this never happened before. We working in the international zones, in the, in the economical zones of Ireland and England, and as long as we search in England, we need a license to get cargo from the bottom. But in Ireland, we don't need a license to get cargo for the, even in the economical zone. The economical zone is just what you sell and what you buy on the water. That's the only thing what you cannot do in the economical zone. I cannot do economical things in your water. Doesn't really matter what's on the bottom. You have no rights on any cargo or any ships on the bottom. So First World War, Second World War, which is not um, marked on the map, that's prohibited to work on uh, then we couldn't go there. But for the rest, we can anchor here, we can sail here, we can do here anything what we want except the economical stuff. And if you give me this in writing that is forbidden in Venezuela, it's okay, I'll leave. But give me something in writing because I don't believe that the economical zone will go that far. Okay, uh, are you aware, are you conscious that you are uh, right now in the exclusive economic zone of Venezuela, according to your geographical position over? No, but you just told me. Okay, according to this, uh, it's important to say that you are not uh, are not permitted, are not authorized by Venezuela to do this kind of activities, uh, exploration. Uh, there are several activities uh, that cannot be carried out here, like that. For example, exploration, uh, investigation. If you don't have any permissions, so according to your geographical position right now, you are doing this kind of activity, and uh, this is not permitted by the Venezuelan state and international regulations. Over. Ke men, ke nan bo tin un bista kompleto riba tur e issue ku tabata tin ku a pone un alerta kòrá e momentonan aki pasobra nan no nan no tabata sa paradero di e hendenan aki i tin un hulandes tambe a bordo. Tin otro nashonalidatnan tambe. E kapitan ta hulandes. E kapitan ta hulandes. I awor ki nan ta ku un batata kayente nan i nan ta e e kapitan ta será i ful e tripulashon ta será e barko ta na kadena. Na Isla de Margarita e bandanan somewhere. I i nan no por move. I awor ki Masha mal kos bo buska guera ku barco i pleito. I nan ta i nan ta discu i nan ta den e barco i i Venezuela ta insisti ku bo ta den nos awa territorial e zona economico i nan ta discuti ku nan tambe. En bes bo bisa nan tene ki pa bo mes un bon bo sa kiko situacion ta pero mi ta sinti ku manera un koko ku nan ta mane No, no, la bis'é, mi ke bai korte ku. Dami bo nomber, mandami un email. Ruman, bo tin guarda kos riba bo, bo ta pidi un email e ori. Ta, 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 ta problema bo ta buska ku, ku pais Venezuela i. Ku bo sa ki situashon kon nan ta anda ku e kona aki? Awor tur ta será. Mester bai suave den dina aki ku e movimento ei den awanan territorial venezolano pasobra Guardacosta ta riba un, un alerta. I awor ki nan. Esun di nan tambe, no? Awor ki nan ta bisa ku nan ta pone tambe ma sinta riba riba news riba notisianan di entre otro di di Venezuela volg un ko di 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 presidente nan ta pone un base militar awor ki na Paraguaná peninsula de Paraguaná pasobra nan ke mira pasùit aki tin hopi movishonnan straño ku nan ta pone un base un base constante nan pa asina cu na asina cu tin movishonnan manera despues dje coge barco aki pa nan mobilisa mesora y no mester saca barconan fo'i leu pa bin atende e partinan e zonanan ki banda. Esey ta loke a tuma nota di dje awe cu anuncio cu nan a haci y cu nos mester keda atento tambe pasobra E situacion ta cayente bandanan. Cu mi ta sinti, esey ta ami mes, cu un ora pa otro un cos por pasa. Un cos por pasa. Manera cu a pasa den pasado na Panama, cu nan a yega di sorpresa y etcetera, etcetera. Esey ta mi feeling. Mi ta bisa bo ke ta pasa, pero esey ta mi feeling. Mi ta cuminsa premira cosnan cu por bay pasa. Pero esey ta e situacion. Laga nos bay continua rumannan. A bira un or mas bintidos minuut, esei ta ora exacto ku nan den studio. Un di e kasonan ku ainda ta pendiente, osea ku no ta skuchando muchu mas di kon leu e kaso aki ta, ta e kaso di Aiden Lanoy. El a bolbe bin den notisia siman aki ora ku durante un konferensia di prensa e lider di frakshon di partido PPA, Otmar Oduber, a menshoná di a haña un karta komo kontesta riba preguntanan ku el a hasi na e minister di Hustisia, señor Arthur Dowers, relashoná ku e investigashon i kon e prosedura ta bayendo rònt di e kaso di Aiden Lanoy. Ta e echo ku nos ta kontento ku nos a haya un kontesta di minister Dowers por fin ariba e preguntanan ku a wòrdu hasí despues ku el a bini e vragen uur pa loke ta trata e insidente ku e hóben Aiden de Lanoy. Ku por sierto awe nos ta bolbe rekordá, pasobra nos a bisa ku nos no ta bai laga e echo aki muri, ku ya kaba ta bai pa sinku luna ku no ta skuchando nada di kiko ta e investigashon, mas ku un luna i mei pa dos luna atras tur onderzoeksmateriaal, manera nos por a komprondé for di Ministerio Públiko mes, a bin bèk for di Hulanda. Sinembargo te dia di awe. Tanto p'e famia sigur, pero pa comunidad di Aruba y como miembro di Parlamento di Aruba, nos a bisa cu nos no por permiti cu un acto di e magnitud aki ta bai den un silencio profundo manera cu Ministerio Publico tine na e momentonan aki. Y p'esey cada bia cu nos haya oportunidad y nos a manda preguntanan tambe pa Minister cu nos a haya contesta, no solamente pa loke ta trata e investigacion di e incidente cu tawata tin aki caminda un hoben di diesnuebe aña ta perde su bida cu binti bala cu ta wordo dispara den su direccion, pero tambe pa percura pa nos por equipa nos cuerpo policial lo mehor cu ta posibel pa nos agentenan policial por traha den un un ambiente cu ta mas sano mentalmente pa nan mes tambe fisicamente y naturalmente cu nos comunidad por ta sigur di e seguridad cu nan ta ofrece tambe riba nos careteranan den nos areanan publico akinan na Aruba. Y den e contestanan nos por a tuma nota naturalmente di hopi contenido cu ta interesante. Mi ta gradici e minister pa e tabata habri. Minister ta sostene fraccion PPA pa loke ta trata e drugtest cu mester bin pa loke ta trata e agentenan policial. Tambe nos por a mira den djele cu lamentabelmente un dje puntonan cu nos a pone hopi atencion pa loke ta trata psicologonan dentro di cuerpo policial esaki no ta ni den e organisacion opgenomen como such na e momentonan aki. Nan ta haya cierto tratamento ora pidi externo. Pero ni den e organisashon, nos a komprondé for dje minister den e kontesta ku el a manda ku riba e e sugerensia i e posishon ku frakshon di PPA a pone den parlamento lo bai inkluí esaki den un reorganisashon ku tin ku bai tuma lugá den nos kuerpo polisial. Nos a puntra e minister ariba e e e estado mental pa loke ta trata esnan ku ta traha na kuerpo polisial i den su kontestanan nos por sinti e preokupashon ku den momentonan aki ta sinti ku no ta hasiendo e máksimo esfuerso pa nos kuerpo, mirando ku mayoria di e trahadónan, òf polisnan den e kaso aki, ta trahando overtime i no ta permití i no ta duna espasio e ora ei pa nan tin rekreashon, pa nan pa nan por hasi deporte, pa nan por distraé nan mes manera ku lo mester ta normal, foral den un trabou di un magnitud di tanto presion asina kinan manera esun di e cuerpo policial y asina nos por mira un gran cantidad di puntonan tambe cu nos ta contento mescos cu nos ta bisa cu e minister a tuma e tempo no solamente pa bin e vragenuur pero contesta nos tambe pasobra el a bisa nos den vragenuur ke ta bin mas specifico el a cumpli cune tambe el a mandele por escrito awe caminda ke minister ta bisa tambe di bay pone atencion pa loke ta trata por ehempel e uso di arma di nos cuerpo policial. Ku ta bai tin mas trainingnan, ta bai prepará naturalmente ku no ta just ora bo ta pasa e e kurso, e opleiding ta ku bo ta siña traha ku un arma i bo ta train ku un arma i despues praktikamente nunka mas ta haya oportunidat pa hasi esaki, pero ku e minister ta komprometé su mes tambe ku esaki tambe ta bai tuma lugar. Tur esaki nos tin ku hasiele na memoria, nos obligashon di hasié na memoria di Eden Delanoy, pero manera nos a bisa, nos ke hustisia, nos ke tin transparensia, nos ke pa tin klaridat den e kaso aki i nos lo sigui di serka i manda rekordatorio i kartanan i pidi reunionnan pa ta sigur ku Ministerio Públiko ta duna e atenshon debido i ku kontesta por bin pa nos komunidat pa loke ta trata e temátika aki. Nos lo sigui desaroyo aki di serka pa asina mira kiko ta bai sali for di e investigashon aki. Ta tumando su tempo. Nos sa ku Ministerio Públiko ta tin basta moeite, basta problema pa pa señalá e dos polisnan komo sospechoso. Na kuminsamentu nan a keda wak, drei, ya, mester chèk bon, mester analisá. Hopi preshon den komunidat, komunidat a keur af henter e situashon aki. Klaro, chòmber kore pa polis, esei tin ku sta vast, no ta kuestion ku polis a kore su tras por nada. El ta kore sin lus, el a kore pa polis, el a reta polisnan den un persekushon na modo di bisa asini, i nos tur sa ku outoridat mester respetá. I ora polis para bo, bo ta para bo outo, pero bo ta kore pa polis, bo ta kore sierto riesgonan. Pero, di otro banda, bo ta sinti den komunidat si ku ta sinti ku ta tin ekseso òf uso eksesivo di forsa. Ora bo lòs binti bala kontra un mucha hòmber ku ya kaba ta ta den un dead end, en por bai no kaminda. El a yega den un, nan ta yama un kayehon sin salida, ègt lèterlik un un cul de sac segun mi, ku polis a yega riba dje i dado momento bo a lòs binti tiro, zeker ku bo a pèrdè kabes. Otro banda, otro vershonnan ta ku polisnan ta konta òf lo a konta òf lo a deklará durante investigashon ku un polis lo a baha for di outo, su kolega baha for di outo tambe i den e proseso di baha aparentemente lo a trompiká anto el a kai. Anto e mucha hòmber den e outo lo a. purba manda auto riba polis nan y esun ta mira su colega benta ahí bou, entonces riba defensa propio e ta so considera esey un momento di panico, el a los tiro y el a los mi comprende mucho bon si ta eso a los 20 tiro segun mi no por de un de un de un pistol of tur dos a los tiro un benta abou un un para e situacion ey nan mester y nan lo a ya caba describie pa Landsrecherche cu ta tin investigacion y kico ta e decision di Landsrecherche a tarda pero dado momento protesta preguntanan den parlamento etcetera a dicidi cu ta wijs aan ta señala ambos polis como verdachte y cu nan lo mester presenta den corte y laga huez dan ora dicidi si nan ta culpabel of no. Famia ta insisti cu e nan no ta contento e forma con autoridad a trata cu nan yu, nan ruman, nan sobrino, nan amigo y y y nan a lanta tambe hopi e e e un cierto dolor y hasta na sinti un rato rabia den comunidad pa e forma con autoridad a atende cu e asunto y vooral ora cu a yama un conferencia di prensa cu cu hefe di polis, hefe di Ministerio Publico, e PG, Procurador General, Veiligheidsdienst, hunto cu Minister Rocco Chong e tempo ey, ta minister ainda, a menciona cu no awe nos ta bin pa transparencia, puntra tur cos, pasobra nos ta bin pa conta e berdad. Y nan no a conta nada. Nan no por tabata transparente. E PG a score dikke onvoldoende dia ey pa su forma di haci relacionnan publico. Obviamente e sa di ley, pero e no tin ningun conocimento y ningun cierto forma di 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 empatia pa e comunidad. Y no, esey mi ta papia, esey mi ta conta. Awor kiba bin haci anto? Si bo sa ku bo no ta bay kontestá niun pregunta, bo no por bisa nada di e kaso, bo no sa si polis ta verdacht o no, paki bo bin? Bo por a keda masha bon den bo ofisina bebe kòfi. Pero di e e konferensia di prensa ei a hasi e investigashon i henter e diskushon nashonal el a hasié mas kompliká. I si e hendenan tabata pensa ku algo no ta kuadra den henter e asuntu Eden Delanoy, dia di e konferensia di prensa e e percepcion a bira mas grandi y a bira un situacion basta facioso. E minister di husticia tabata demisionario te cu dado momento bin cambio di gobernacion y Arthur Dowers a asumi e funcion di minister di husticia. Obviamente hopi mas experiencia cu Rocco Chong. Rocco Chong ta un hoben cu awor bira minister prome bia. Bo tin Joaquin Dowers cu sa kita di tres termino como minister di husticia y e ta un hurista y conoce ley pero mas cu tur cos e tin e street knowledge, e tin caya locual cu Rocco Chong obviamente no tin. En todo caso no e caya ey, no caya hudicial, e tin otro tipo di caya pero e caya hudicial e no ta maneha y awor bin Dowers y claro e hende ta pensa bon awor ta bin un cambio. Pero tampoco ainda comunidad no ta sintiendo cu tin mucho cos ta pasando. Awor, na defensa un rato di e politiconan, y esey ta tanto pa Rocco Chong pero tambe pa Arthur Dowers, e rol politico den un investigacion penal ta cero. Dus ni Rocco Chong ni Arthur Dowers no por bai yama Lans Recherche bisa nan, ey kon leu boso ta ku e kaso di Aiden, ban pura kuné òf ken ta deten, ken ta e verdachtenan, ki dia bo ta sera nan òf bai sera nan òf no sera nan. E tipo di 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 esei ta un ròl ku e prokurador general tin. E ta hefe di Ministerio Públiko, e fiskal mayor, pero hopi bia e fiskal ku tin e kaso, ku ta enkargá ku e investigashon penal, e ta lider di e investigashon i e ta determiná ku sierto ku hopi outoridat i independensia, ke men e ta un meskos ku un un inspekteur di belasting i un fiskal ta kana nan ta hopi independiente, nan ta kai bou di un politiko, pero un politiko no por yama nan duna nan opdracht, bisa ey puru ke investigashon òf bai sera tal hende òf asi. Mi sa ku den pasado den tempu di mep nan ta purba si, nan a purba foral ku prensa, pero danki Dios nos tin un sistema hudisial ku mi ta kere nos por konfia nos huesnan ainda kon nan ta atende ku hopi independensia leu for di tur otro metemento politiko. Pero den hustisia, dus pa hendenan komprende, un minister, un politiko no tin ningun ròl den un. Den un procedura penal. Y specialmente awo den caso cu mi ta supone cu e e vooronderzoek, si mi por usa e palabra, lo mester ta cla caba y ta termina, mester termina e dossier, henter e caso. Landsrecherche mester a scucha tur hende, e dos polisnan cu tabata presente, esunnan cu a bin despues, e bisiñanan, esnan cu tabata cu Aiden, su mayornan y tambe e investigacion forensico. Esey tambe ta Tin bia por tu af me comprende den e caso ki ta tuma su tempo paso mester a manda e armanan pa un investigacion forensico si mi ta ekiboca ta na Corsou of ta te na Hulanda y ta tuma su tempo y tambe ora e departamento forensico di polis tambe tin un rol mas importante pa hunga con nan haña auto den ki posicion e auto a break of no cuanto huls a haña cuanto bala huls nan ibao con leu e hulsnan ta fe otro pa bo por A base di e lokual ku bo a topa kuné forensicamente, bo por traha un un schets di kon e situashon tabata. Pasobra ora bon, awor ku tur hende ta komentá i no tur hende por komentá, pero ta e dos polisnan tabata in the heat of the moment durante un hot pursuit i un hues sinta den airco riba su Trankilo asina kitan, lo tin ku bai tuma un desishon, lo mester bai husga ke men ta na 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 bentaha di tur hende, pa Ministerio Públiko por tin un duidelijke beeld di kiko a pasa e dia. No solamente ku loke ku hende ta konta a base di testigo, a base di esnan ku tabata ku tabata presente òf ku lo a mira ku segun mi no tin hende, pero mi no ta sigur. Por tin un bisiña skucha sirena Bo sa, Rubiano, kaweta, bai hala e kortina pa mira pafó, por ta nan a mira algu, por ta nan a skucha algu. Ke men tur e koni mester bai riba papel, pero loke ku bo a haña ei bou, bo tin pa skèts e bon pa mañan riba pantaya grandi bo por pone den korte i bisa hues, asina e situashon aki a terminá, esaki a sosodé i un hues lo tin ku tuma desishon a base di loke e ta sinti den e kaso, ku si polisnan a usa forsa eksesivo òf si polisnan a defendé nan mes korektamente. Ami no tabata ei, ke mi mi por duna un or duna un oordeel, duna un opinion riba un situashon ku mi no konosé i mi no tin tur e detayenan. Klaro, e ta bèrdat si. E ta zona di mi eksperiencia den prensa, mi no ta kòrda den mi eksperiencia ku ta tin un kaso kaminda dos polis a basha binti basha binti bala lòs binti bala riba un hende. Mi no ta kòrda. Por ta a pasa, pero den mi aña di eksperiencia mi no ta kòrd'é. Normalmente mi a tende ku poli mi ta sigur nos a kubri kaso ku polis a lòs tiro. Un, dos. Pero pa bo leeg bo peña kompleto algo hopi grandi mester a sosodé. Òf algo grandi a sosodé òf e polisnan bai den pániko, nan a pèrdè kabes. Por, ami no ta tei, e ta in the heat of the moment. I esei ta e situashon den e momentonan aki, bo ta sinti for di parlamento, for di politica, pasobra kon ku bo bir'é ora tin manifestashon, manera ta tin un poko di atrobe, nan ta bai manifestá na Ministerio Públiko, bisa PG baha bin duna kuenta i rason. Nan ta bai parlamento, nan ta bai kokolishi. Ke men, aunke ku e polítiko no tin mag di mete i no tin espasio pa mete den un investigashon penal, pero polítikamente si e ta paga e prijs polítiko. E PG por tuma desishon laga, pero e minister di hustisia ta keda responsabel polítikamente. Anto einan bo tin e E situacion fastioso pasobra e minister no por sali for bisa nada, mesco cu a pasa cu minister Rocco Chong en por papia pasobra e PG no ta bay duna e minister detaye di un caso penal andando. E ta conta mes cosa awoki pa Arthur Dowers cu e fiscal no ta bay sinta cu e politico bisa ey bo sa ta tal cosa a sucede asina cu a bay esaki ta loke mi ta bay haci, e ta dificil. Ta pesey Mester carga pasenshi, pero mi ta di acuerdo si cu e comunidad ki ta tumando hopi tempo. Mi a splica bo un tiki di loke nan a splica mi. Si nan gaña mi, mi ta gañando bo. Pero esey ta e version cu mi ta hañando for di fuentenan den den polis cu ta bisa contrario na otro situacionnan dor cu ta un polis a tira bo mester ta sigur cu con e e arma a wòrdu usá etcetera i na Aruba nos no tin e e ekspertisio pa hasi un investigashon forensiko riba un arma di kandela di polis. Nan ta hasié na un pa mi ku ta na Hulanda Na Hulanda p'esei ta tarda pasobra nan ta wòrdu dando resultadonan. Kòrda bon, na Hulanda tambe tin kosnan ku nan mester atendé di nan mes. Anto lógikamente nos nos no ta prioridat pa nan. Anto e ora ei nos tin ku keda na nan merced te ora ku nan mand'é. P'esei e kaso ta bin dilanti pro forma. Pasobra legalmente e kaso mester wòrdu presentá. Anto bo tin bin pro forma. Despues ta want'é i rèk atrobe pa un te un próksimo temporada ku e mester wòrdu presentá atrobe. Ke men pa e tempu nan ta spera ku nan haya tur e resultadonan etsetera di Hulanda etsetera i tur ta wòrdu adaptá poni na e e e doshé i asina bo tin un doshé kompleto pa wòrdu analisá dor di Ministerio Públiko etsetera. Ke men Ministerio Públiko no a laga detené e polisnan pero si ta persiguí nan, nan ta sospechoso i nan tin ku bai duna kuenta ariba loke a sosodé. I si resultá ku nan tin un defensa, nan defensa ta swak pa loke a sosodé, pasobra nan tin ku bai ku un abogado i nan tambe tin probablemente lo por kontestá pregunta si nan kier, nan no ta obligá. Anto si hues, nan no konvensé hues, Nan tin un problema. Nan tin un problema. Nan por bai será i nan ku tur konsekuensia. I un mucha hòmber yòn, diesnuebe aña, ku tin un baby, ku tin un yu. Resien nasí. Resien nasí, ke men e ora i si e ta e cost winner, e tata ku ta kria yu, bo ta tin un problema, si bo bai kria mucha aki te ora diesocho aña. E ta un di un di opshonnan ku tin si akaso, awor ku nos ta bezig spekulando, si akaso hues, korte determiná ku e dos polisnan aki a usa forsa eksesivo i ku nan tabata robes den nan den nan handeling. Nan a bin promé ku shen bintinuebe dia e kaso mester bin dilanti, pero mi sa si den pro forma. So ya e e e e den el a bin dilanti kaba eigenlijk. Mi ta sigur el a bin dilanti? Si si el a bin dilanti segun mi. El a mester a bin dilanti kaba pero no no a. El a bin pro forma. Ora ta pro forma shownan. So e ainda falta kos. Ainda no ta kla. Deri den pro forma ta un momento ku hues por pone preshon si no. Dus deri bo tin e fiskal tin ku bin, e famia tin den, abogado defensor, e korte, anto nan ta bai puntra e ori e verdachtenan tambe. Tende kon kon leu e koki ta. Anto e ori ministerio publico lo tin ku bisa hues bo sa mi ta wardando un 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 investigashon ku tin ku bini di Hulanda, un resultado, mas i tal ko. Anto e hues ta puntra oke bon pero ruman e koki ta bai e por dura un dia, un siman, un aña, dies aña, shen aña, kuantu mester warda? Tin nan hues ta bai pone na modo di bisa sierto deadlines pa Ministerio Públiko tambe kumpli kuné pasobra e dos polisnan no por keda sospechoso pa semper. Mientras tanto nan ta suspendí di nan funshon, nan ta na kas, probablemente kobrando ainda, pero nan tambe ke bai traha bèk. Nan ta nan ta sinti ku nan no a kometé nada robes. Nan a traha segun naar eer en geweten. Ok, si ta nan defensa y nan tin cu bay convence un magistrado sinta patras di su mesa color berde si cu cu nan tin razon. Ministerio Publico di otro banda ya caba señala nan como sospechoso. Ke men Ministerio Publico lo tin cu bay mustra of convence huez cu e polisnan a faya. Ta un situacion cu tin cu bay tuma lugar, e ta un un caso cu a a toca e curason di nos comunidad hopi, tin bia tin sentimentonan mixto, Pero mi ta kere e gran mayoria persona ta sinti si den nan kurason ku algu no a bai bon ki nan. En todo kaso, lo ta tin otro forma pa atendé. I dikon tambe pasobra no ta algu ku ta sosodé na Aruba. Polis lòs tiro na Aruba ta sosodé kada tantu aña. No ta koko tur siman polis ta lòs tiro. Ruman, na Aruba asina ku ta traha. Si e guy a pasa riba un polis ku outo i mata e polis, nan lo bisa, e pueblo a bisa mester a tir'é mata. Esei lo tabata lo bo a skucha awe. Pero despues a resultá ku ora bon abo no ta einan n'e sitio. Korekto. Nos no ta di akuerdo ku e resultado di e situashon, pasobra bo a mata un hende. Ami no ta tei. Patrick no tabata tei. Bo no sa den ki situashon e polis a haya den, a haya su mes aden. Pero tur esei lo bin dilanti dilanti di hues. Tur esei ta riba papel kaba. Ta sa nos no sa. E abogado di e defensornan, di e abogado di e sospechosonan den e kaso aki, e abogado di e sospechoso ku los tin ku bai legalmente defendé polisnan aki, nan, nan tin e deklarashonnan kaba. Ke men, e polisnan awor a wòrdu interogá mas ku un okashon i nan a splika Dikon nan a yega asina leu? E momento ei awor nos por bisa, si, ta un mucha den auto, e, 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 e ta inosente, e nun. Esei bo ta bisa awor pasobra tur kos a pasa. Pero por tabata net robes tambe. I e por tabata asina leu ku nan por a E por tabata un persona peligroso ku por a tira riba polis. El a ya el a kore pa polis kaba. Men e nan kaba a trese un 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 kos, un mancha, un tiki fastioso. Awor resulta ku ta un mucha. Ku ya no ta tira e bewijs, e auto no tin lus, etcetera. Tin algun infraccion den trafico ku el a comete y ku na dado momento e kier a sigui scapa pa polis y nan a komand'é, Mi ta bisa bo, ami no ta tei. Mi ta bisa bo, pasobra tin biaha nos ta bisa kokinan, anto hende ta rabia. Pero bon por rabia, pasobra si esei ta bèrdat, esei ta e bèrdat. Uno, e hoben a kore, si el a para, awe nos ta papia di e kaso aki. Pasobra ta djis simplemente un detenshon òf nan a kita e outo, por tanto nan a lag'é na pia asta. Su amigonan lo busk'é, nan a hib'é i e outo a keda wara. Esei ta, esei ta djis senario uno. Pero el a kore, i nan bo kumsa kore, polis a bai bo tras i un persekushon ku a terminá den un situashon. Awor, ora nos bisa por ehèmpel ku meskos polisnan a tira komo binti bala, di kual un bala a alkansá Edel Lanoy ku konsekuensia fatal, nos tin informashon ku aparentemente un polis a kai. Un dje polisnan a kai, esei ta informashon ku nos tin. Ami no ta tei. Polisnan a tira pasobra e auto ta bin. E otro kolega wak e su kolega kai i nan tur dos a tira, di kual un bala a alkansá Aiden Lanoy fatalmente, lokual awe nos tur ta papia di dje i ku nos pa nos ora bo wak despues di e kaso bo ta bisa e mester a bai asina, e hoben mester a muri asina. Esei ta kosnan ku ta bin despues, pero e momento ei e situashon ta diferente. Bo tin ku tuma desishonnan e momento ei. Anto si e desishonnan aki ta robes tumá, e polisnan tin ku paga p'e. Un kos si, e bida di Aiden Lanoy bo no por trese bèk. Esei bo no por trese e bida, su bida bèk. El a muri, el a fayesé a konsekuensia di un tiro di arma di polis. Un bala kohe. Pero tin diferente senario ku tur, tur, tur lo bin dilanti. Pero tin biaha ora bo trese sierto kon dilanti tin hende ta rabia. Pero si ta esei ta e bèrdat, bo no por skondé. Bo tin ku trese dilanti. Meskos si bo bisa e hende ora nan kusa diskutí ku bo, ah polis ki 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 ki, bo bisa bisa nan, pero si Aiden a para e momento ey, Nos ta den diskushon ki nos ta den problema ki mas. Bo komo ne? Es bo bo mester para. E ta konta pa tur hende, pero bo no a para, bo a kore, e ta bin ku su risikonan. Meskos, pa nan un ehèmpel, dia ku polis a mata dos kolombiano aki nan na Seaport. Nan tabata bezig ta vòlg e gainan aki den un transakshon di droga. Anto, kada kaso por tin un situashon difísil. Kiko a pasa? Bo sa kiko a pasa? Ora ku polis a bai atendé para e outo, un dje polisnan ku a bai habri porta ku su arma den man, un bala di su arma sali. Anto e polisnan di arestasi team ku a kere Ku ta nan a tira riba nan. A tira riba nan, ku un otro grupo ta tira ariba polisnan, nan a sefta e dos gainan aki den e outo sintá. Tur dos a muri. Einan sintá den outo. Sefta di bèrdat. Hopi, hopi bala. Tur a basha bala i tur a mata. I a resultá ku ta un eror di polis ku den e moveshon ku su arma, su dedo riba e trigger, E gai. E gai di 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 arma, e bala bai. I dos hende a muri. Mi ta bisa ku nan ta inosente. Ora bon, aki nan tambe, nan ta, nan ta den un, nan ta den un dilmen di droga i deya ku ken ta su tras, polis huntu di Aruba. Un fabor no se bai hasi deya. Un fabor. E fabor a bai robes. A te e faya di. Pero Ministerio Publico a dek nan. Dek e polisnan i bisa ku den e trabou aki tin risiko i ya, e ora si no ta tin transakshon di droga e kos no a pasa. Pero ke ta un doló pa famia, si ta mi famia mi tambe tin e doló. Mi tambe kier klaridat, mi tambe lo bisa mi kier hustisia, mi kier kiko. Pero tin kosnan ka pasa ku a yega asina leu. Un mama ta keda mama, e mama ta keda ku su doló, e tata ta keda ku su doló, famianan ta keda ku doló. Un kon mi ta bisa bo si, e polisnan no a sali fo'i nan kas ku intenshon di bai mata Aiden Lanoy. E tabata un momento di un situashon, di un persekushon ku a kaba malu. Nos tur por bisa kiko ku nos ke awor. Nos tur por bisa. Abuso di polis, abuso di poder, pakiko bo ta tira, etcetera. Esei ta e banda ku ta bisa a tuma un abuso. Di otro banda si bo bisa nan ora polis a pone sirena bo tras bo mester a para y evita tur e problema aki, nan ta rabia ku bo. Pero hermano, Nos mester keda memey. Nos mester keda memey. Tin konan ka pasa si polis. Florin tin dos banda, no? E ta fastioso, pero tin husticia. Y si nan a haci robes, tin hues. Hues lo bay huzga nan. Nan ta sospechoso. Si no Ministerio bisa, si no Ministerio Publico lo manda un carta caba, se pone bisa nan tene, e gainan aki ta den nan trabou, nos ta sinti cu e cos, Nan no haci nada. Nan no haci nada, ta den nan trabou, etcetera. Con e pasa, polis tira hende cu OM a para pa nan. A para pa nan. A mi ta corda cua ta e ultimo Pero den biaha cu caso polis aki tira OM hende. no a para pa nan. Den No. caso aki OM no a para pa nan y awoki nan tin cu bay duna cuenta. Ya nan a presenta dilanti hues caba, pero ainda falta pasobra tin falta conan cu mester fin Hulanda. Nos mester sinta trankil un rato cu bida di Edwin Lanoy lo bin bek? No. Pero tin husticia. Y e husticia ey nos tin cu wara dilanti corte ey nan tur cos lo bin dilanti. Tur e situacion kico a sucede, declaracion di e polisnan ta riba papel caba. Camara belden lo bin. Camara, si tin anto, so nan a confisca camara tur e coy banda. Ke men tin suficiente tur cos ta documenta caba, ta warda mester warda algun cos mas bin for Hulanda pa asina nan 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 wordo hinca den e dossier cu tin y despues ora cu tin tur cos afgerond e caso lo wordo presenta y asina e pueblo di Aruba completo lo bay haya sa. No kere cu e koki ta bay wordo, koki lo muri of lo keda, nada lo bin dilanti. No, e lo bin dilanti y nos lo bay haya sa precies dicon nan a tira. Nos a tende un cos y pero loke nos a tende ta foi seno policial, pero ta cuestion di warda bo wak. Si ta bin dilanti den corte. Si, si tur loke a wordo, ta wordo bisa den seno policial, ta riba papel tambe. Ami no ta tei, abo no ta tei. Si e koki por wòrdu evitá, sí e por wòrdu evitá. Si na dado momento, ora ku duna òrdu pa para, a para. Awor e ko a pasa, nos no tabata ke pa e terminá asina. El a terminá mahos, pasobra a pèrdè un bida. Un mama i un tata den doló, famianan den doló, amigunan den doló, te awe i nan kier klaridat i hustisia. Si bosnan tin un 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 bon amistad ku kualke un dje abogadonan di e personanan aki mi ta kere bosnan por sinta i si bos ta hopi purá pa haya e kontenido di e di loke a sosodé pasobra e lo bin e lo bira públiko den korte e ta un kaso ku lo bin kapta hopi atenshon e lo bin dilanti e lo kapta hopi atenshon pero Si bos tin asina ègt purá pa haya sa, pasobra esei ta loke, esei ta motibu di tur e e diskushon, pasobra nan kier pa e kaso bin dilanti pa kaba, pero hues tambe kier sufisiente i Ministerio Públiko tambe sufisiente bo tin bo tin bo tin ku rònt af e kaso kompleto. Nan kier. I pa e famia tambe ta importante. E ta importante. Pa bin bon, no? No bin mitá ku mitá ku washi washi. Nan kier tur kos zuiver. E arma, e con aki cu e bala, e bala, si e bala aki ta bala cu a sali for e arma di Speed of arma di Patrick, tur esey lo bay bin dilanti. E ora bo por mira si ta Speed a tira mas bala of ta Patrick a tira mas bala. Pasobra si ta bon, e armanan tambe a bay Hulanda. E proyectil den curpa di Aiden probablemente tambe lo a bay Hulanda. Anto einan ta bay saca afo profesionalmente for di e cua di e dos armanan aki e bala ey a sali. Kora bon, tur esei ta bin sosodé, pero na Aruba nos no ta kla p'e. Esei ta sosodé na Hulanda. I Pero nan e, nos tin ku wak. kada bala tin un number of algo? No, e no tin number, pero bo a e den e basá ariba e e e loop ku bini salida di e bala, nan por trèk e bala ei ku ta dje den a sali. Yeah. Bo ta Awor komand'é kuantu anto? kuantu bala kada Glock ta carga? Diesshete bala e peña ta carga. Pero si bo late e bo bin un bala mas ta bira diesocho. Diesocho. Ke men pero diesshete bala normal kada polis su Glock e Glock ke tin pasobra tin Glock mas chikito tambe ku recherche ta cana kuné etcetera pero. Tenta dies? Segun mi ta dies si. Pero esun eigenlijk ku polis ta cana riba kaya straatdienst ta diesshete bala. Diesshete. I nan tin un hul di un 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 houder mas di speer ku otro diesshete bala. Ke men total 34 bala. Pero mi ta kere ku ta tur dos a tira si, pasobra mi ta kere ku la lei hende boli yena, boli sigui basa bala. Mi ta kere tur dos a los tiro, un ku tabata den peliger, e otro ku a sinti. Pasobra por na, por nada nan no a tira. Nan no a tira pasobra nan ke mata Aiden Lanoy. Nan a tira pasobra nan a haña den un situashon di ku nan mester a tira. I probablemente si nan ta bai bisa ku tin un polis bentá na suela i Aiden ta biniendo ku e outo riba nan, nan ta bai hasi beroep riba noodweer. Pero tin un motibu pakiko fiskal no a detené nan. Ke men nan mester tin un motibu ku ku lo a konvensé o tin va lo ta válido pa Ministerio Públiko ku nan no a bai over na detené e polisnan aki. Pero si a hasi nan sospechoso. Cual motibu nan tin cu bay dilanti corte pa duna cuenta di e situacion si nan actuacion ta bon si of malo y huez lo bay huzga nan. Bo sa ki ta pasa? E situacion lo bay e ta fifty fifty no. Huez por declara nan liber y Cu nan huez acto corecto. cu nan acto corecto pasobra nan ta den momento ey di un situacion cu entre bida y morto pa nan. Of hues a bisa, ey, bo a bai un tiki di mas. Of hopi di mas. Hopi di mas y bo tin cu paga p'e. E castigo. Bo ta e castigo. Men, eynan nos ta bai. Pero nos mester ta habrí pa tur loke ta bin. So bo gaat ervan uit 100% cu e hues lo condena nan. Bo no por bai. Pasobra bo no sa ainda kiko a pasa. Abo no ta tey. Ami no ta tey. E polis ta tei. Awor nan tin ku bai pone nan storia op papel. Ku ta poni kaba. I nan storia mester ta creibel. Su storia nos tur por skibi. Kampion, storyteller. Pero bo tin ku pone algu riba papel ku bo por back it up. Ma komo bo tin ku back it up ku prueba. Anto esei Ministerio Públiko por bringa den otro. E hecho ku el a deklará nan verdachte, sospechoso, pasobra ku obviamente. Ministerio Públiko no ta sinti ku loke nan a pone riba papel ta kuadra. Pasobra si ami komo polis a traha mi proses verbal, mi sa asina ke koke bai tal kos, tal ora, esaki mucha hòmber ke hasi, mi a kore su tras, mi a yena, mi kiko, mi a haña mi den noodweer, noodsituatie, ta su bida òf di mi, mi a saka mi arma reglamentario ku ku e poder ku gobièrnu duna mi, ku outoridat a duna mi pa mi tin outoridat pa defendé mi mes, mi a saka e arma, mi a tir'é. Si esei ta riba papel y fiscal ta sinti cu e polis tin razon, nada no ta pasa. Pero nan a pone riba papel caba y despues di esei e fiscal a bisa boso kico, uno, korpschef por fabor schors e dos polisnan aki, prohibi nan di drenta tur wara di polis, uno, y dos, mi ta declara nan sospechoso, mi ta bay persegui nan. Ora nan declara bo Sospechoso pasobra Ministerio Públiko tin voornemens pa bai persiguí bo. Esei ke men ke no ta bin defendé bo, e ta bin bo tras. I esei ta lokual ku awoki tin riba mesa, pero meskos ku nos ta bisa e banda di Ministerio Públiko, e banda di polis, por nan tambe tin un defensa. Mi sa kende nan abogado, bo sa di? Mi sa sa Demis, bo sa? Probablemente Demis Ellis lo den un di nan sigur, pasobra no tin muchu strafadvokaat. E taya di Demus Ellis y y Vito Carlo, pero nan por bay cualkier abogado, claro, nan no nan tin nan defensa. Segun mi Demus ta di un di nan, mi no ta sigur si, pero segun mi. Y y nan tambe ta bay bin cu nan defensa. E polis no e para man cruza pa por cera nan, nan ta bay conta nan storia, ke men e ta bay bira un caso interesante, nos lo ta presente, claro, binticuatro ora lo ta mane bolo preto na brui pa pa informa bo kifo di tur detaye, pero mane Speed a señala y ta bon pa nos cuminsa trece e koki padilanti pa comunidad tambe realisa cu nos mester ta mente habri pa e caso aki. Pasobra awor bo a scucha loke famia ta bisa, un tiki casi nada loke Ministerio Publico a bisa, pasobra no bisa nada. Pasobra tur hende ta papia di husticia, husticia, nan ke mira polis nan cera. P'esei mes, pero nos no sa ke a pasa. So si nan tabata asina erg. Nan lo a cera nan caba. Nan lo a cera nan caba. E ta un señal ku nan mandando bo kinan. Pero tambe laga ora hues disidí esei. Ministerio Públiko eigenlijk a medio na kuminsamentu a mas sinti ku Ministerio Públiko a back nan op. E rosea kayente ku nan hay den komunidat i hopi hende ta sinti ey pero wara wara e gai por ta bon e gai por ta robes pero dikon binti tiro? E ora ku esei a zona asina duro i mi ta kere Ministerio Públiko no a konfia òf no ta konfia loke e proseso verbal ta bisa. Anterior a merk nan aan como verdacht. Pero straño, paso si bo ta consider'é un sospechoso, dikon bo no a persiguí e ser'é? Dikon e polis no ta será? E declaracion di nan aparentemente mirando e situacion, investigacion, e no a convence fiscal mesora pa laga cera nan. Pero toch no suficiente pa e no declara nan sospechoso. Correcto. Pa nan bay dilanti. Mi no ta cera bo, pero mi ta bay, mi ta bay pone bo bay dilanti y laga un huez dicidi si. Aunke na momento cu bo los tiro asina aki, bo ta bira sospechoso automatisch. Automaticamente. Pa un rato, no? Pasobra nan mester investiga y nan por release bo. Y awe nan a keda sospechoso te awe. Nan a keda sospechoso y. Nan tin cu bay duna cuenta. Nan tin cu, nan ta bay bin dilanti y nan. E dolor ki lo keda pa bida. Pa semper. Pa famia. So e yunta bin mas. Ni ki nos a haci, bo sera e polisnan pa shen aña, e dolor t'ey, e dolor ta presente. Pero ta bay tin hopi berdad y discusion lo bay lanta atrobe ora e caso bin dilanti den corte. Pasobra lo bay tende kico polisnan a haci, kico nan a declara. Bo lo bay tende e grito, e rabia, e hopi cos lo bolbe lanta bek. Pasobra awor ki la manera calma un tiki. Pero tur hende ke sa ki ta pasando. Entre otro, por ehempel, minister, minister, um, eh, of den caso parlamentario Otmar Oduber a bisa ku el a kontesta di minister. Amo a papia ku minister, el a bisa mi ku e kontestanan aki ta basá riba preguntanan ku ya awo hopi di nan no tin balor mas. Loke el a kontestá. Ya awo ki kaba tin otro situashon. Pa kolmo yera, mi a papia ku e minister. Mi di kuné, Minister, tin deklarashonnan ku mi debe pasa di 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 Otmar, lo mi ke haya bo reakshon, etsetera. Pero nos no a pasa Otmar ayera ariba e kaso di Edel Lanoy. Nos a pas'é awe. Pero mi no a buska kontakto ku e minister awe mas. Mi ta kere ku go, enton el a bisa mi, pero Speed, e kontestanan ku nos a manda parlamento, ya hopi dje preguntanan ei ya no ta, no tin balides mas. Ma kontesta nan. Ya caba par di dia pasa, pero ya awoki situacionnan ta otro. Situacionnan a cambia. Pues awoki y mi ta spera cu por ta e bin mañana un rato aki nan den studio y duna un declaracion ariba e contestanan cu a bay y kico ta loke a cambia cu kisas ya no ta valido mas den e contestanan duna den e ultimo contestanan cu preguntanan cu a bin di parlamento. Ariba e caso di Aiden Lanoy. Un amigo polis pensionado bisa mi e Corbon tin noodweer y tin noodweer acces y e noodweer acces ta overschrijd e noodweer door di situacion cu e persona haña aden. Ke men noodweer Mi mak mi hopi aña pasá speed mi ta kòrda un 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 meneer ta maltratá su su pareha òf su kasá na San Nicolas konstantemente. Polis a bai hopi bia tin rapòrt ku ta maltratá su señora i un dia e e hòmber yega kas mester buracho òf drogá òf kiko el a bai maltratá e señora atrobe i e señora ta ta den kamber. I e hòmber drenta den den un situashon kaminda e señora ta den e skina di kama, den e por bai niun kaminda. E nan ta e kama i nan ta muraya. Anto e tin un tualèt chikitu asina aki, un nachtkastje na hulandes. E hòmber yega pa kòrda ku kiko den man, ta kuchú òf ta arma, pero el a bin ku algu pa pa maltratá i òf mata e señora. Anto e señora a hañ'é den e skina i su so ku e hòmber ku e arma, e hòmber ta batié. Anto mi ta si el a kohe un vas of algo, pero anyway, e señora kohe un koke el a haña, el a dal e homber kuné, segun mi den su kabes, e homber muri. Señora a sali liber, noodweer. Ta kòrda nan a detené e momento si, pasobra polis ta yega haña un morto, e señor ta bisa amo a mat'é. Nan a bira detené. Pero ora el a bai duna su verklaring, i. E tabata entre e ku e homber. I Of ami of abo. E departamento di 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 forensico a bin pa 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 konfirmá ku e señora tabata den un skina, nan a bin haña e hòmber i bou. E señora mester a bai bèk hasi un, komo ta yama ku na hulandes a hasi di nobo? Un rekonstrukshon. Un rekonstrukshon. Un rekonstruktie, rekonstrukshon. Ke nan ta bai bai bèk e señora, hink'é den e kamer pa e mustra dilanti un rechtercommissaris, un fiskal, e rechercheursnan, mustra kiko a pasa, kon el a pasa, i momento ku e señora por a mustra, Nan a laga e liber. I e ora nan ta, e nan ta hasi uso di e terminologia di noodweer. Poko dia tambe nan laga un mucha homber bai esun di Pindastraat tambe ku un gai tabata ataka ku kuchu e kone tin e e momento ei situashon fastioso te ke gai a na un momento a bin kuchu el a mand'é ku un pistol of ta kiko el a mand'é dal e net un mal kaminda den su sinti El a falesé. El a mat'é. El a bini dilanti hues i e gai a sali liber. Hues a laga e bai mesora. Pa noodweer. Noodweer ke men. Mi bida of bo bida. Na un kos ta ku si ami ku Speed bringa, anto Speed sal na kareda bai, anto ami koy un arma tir'é Bai di su lomba. tras. Bai su tras tir'é. Esei ta noodweer. E ora bo bai busk'é. Pero si e bin bringa ku mi i e tin un arma, ami no tin, i e ta, mi ta den un skina, mi ta lomba kontra e muraya, mi no tin niun kaminda di bai, i mi ta realisá e momento ku ta òf e ta bai mata mi, òf ami ta bai mat'é, anto e ora mi ta hasi algu pa mi mat'é. I esei mi ta bai bisa un hues, e ta noodweer, e ta, e ta parti di nos, di nos, nos leinan penal ku bo, e no ta un kos ku bo por usa tur dia, no? I e ta aplikabel den tur situashon. E mester ta entre bida o morto. Defensa propio. Defensa propio, bo por usa si, defensa propio, pero defensa propio den un situashon ku no por otro. Pasobra si un hende bin bringa ku bo tambe bo ta bringa kuné bèk komo defensa propio. Pero na momento ku ta den un skina, den un, den un, mi ta mira e e peliger eminente ta mi dilanti i mi tin ku tuma un akshon mesora, sino ami ta bai òf e ta bai. Anto e ora kosnan ki ta pasa. Den mas kaso i pasa di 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 noodweer den historia di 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 kaso di suseso riba nos isla mi no ta nada ku ta no noven òf promé bia den historia. Pero ta algu ku nos tin bai mira pasobra e e palabra ta fásil pa bisa noodweer òf noodweer access pero bo tin ku prohibé. Esei i esei no ta fásil. Bo tin ku bai hasi rekonstruksi, bin ku prueba, por ta camera beelden, por ta testigo, por ta situacion cu nan bin haña, ora nan yega e situacion ei bou, e ora bo bo ta bo ta e ora bo tin bai mira, y no ta ami ni abo, un hues ta bai determina si noodweer ta gaat op of noodweer no ta gaat op. Y esei tur tin cu bin padilanti ainda den e siguiente siman. Mi ta kere awoki corte ta cu reces, ta bai cu receso. Y por ta ora nan bin bek na augustus, entre augustus cu december, nos ta spera cu e caso mester por keda cla awor y bini padilanti pa nos comunidad, pero specialmente pa famia, conocinan, amigonan por haya un tiki paz den nan corazon. Pero, pero boso, Aunke cu mucho no ta bin bek, pero por lo menos tin husticia. Tin husticia. Y boso mester ta habri tambe pa ora cu huez tuma un decision, cu ora bon e por bay links, e por bay rechts. Tur caso den corte nan ta fifty fifty. Un tin niun hende bisa bo, ey mi ta bay hues mañan, m'a gana caba. Ma paki bo ta bay anto? Paki bo ta bay anto? M'a gana caba. Paki bo, paki bo ta bay hues? Momento bo bay dilanti corte, hopi bia abogado ta bisa bo, e ta cincuenta cincuenta. Boso mester ta habri pa hopi castigo, poco castigo y libertad. Y libertad. Tres opcion ni tin. Tres opcion ni tin. Ke men laga nos ban mira, pero nos a bai adelanta riba e caso, pero nos a papia un tiki riba dje pasobra Otmar Oduber, um, Entre otro. fre, fraccion, lider di fraccion di PPA a, a papia riba esaki den conferencia di prensa despues ke el a haña un carta di contesta di minister Arthur Dowers. Pero mientras tanto, wak si mañan nos por haya e mandatario aki den mes pa aclaria y ariba e preguntanan cu el a contesta, cu aparentemente awoki hopi di nan ya caba no tin validez mas pasobra situacionnan a cambia. A desaroya, no? E caso E caso keda cana. Si, e caso keda cana. Shon ancora bon cu na campeon tin bo champou, nan tin bo dorao, e mahi mahi y tambe tuna na mochi. Bo tin gana di come pisca? Pasa na campeon. E si bo yo pica tempera? Tambe tey. Tur ta warda bo. Anto no lubida, no lubida cu dia nuebe di augustus, nuebe di augustus, ta bay tin e, ta bay tin e, e, e Bright Summer. Bright Summer ta on, e Bright Summer ta bay ta on, esey ta dia nuebe di augustus, wak pa abo tey Prepará paso ta riba beach e ta bai ta, kaminda Bushiri ta, einan ta kaminda ku e ambiente ta bai ta pa ku e Bright Summer, Capo, Gion, Cultura Profética, yen di DJ, tur un ambiente kompleto ta bai tin dia nuebe di augustus. Hopi bon ambiente ta bai tin. Sinkuenta aña, sinkuenta aña ta loke Kowloon ta selebrando i abo tambe por ta parti di e selebrashon aki. Saka potret den e foto booth. Tambe mi kier a bisa bo ku nan tin e Golden Rice Table, sinkuenta florin dos hende ta kome for di dje. Esei ta tur djaluna. I kòrda ku entrante djadomingo awo Betambali ku ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat tambe ta kla pa atendé ku bo. Dos ochenta, sero kuater kuarenta. Dos ochenta, sero kuater kuarenta. Bo ta All you can eat barbecue someday. Ku bin tin ribs, chicken and shrimp skewer y tambe pork belly, Asian dog. sausages, roasted lamb rack, chicken legs, tur kos ku potato, bacon soup, corn on the cob, pork and beans, potato salad, fried rice, tur esei. 35 dòler bo ta kome tres ora largu te ora bo kansa. I nos amigo Alex Lambrines ta on ku su hotdog awe. E tin un par di dia ku e no tabata on pasobra motibunan di salud, pero awoki e t'ei bek e pueblo. E t'ei bek, anto mi kier a bisa bo ku nan ta na Sabaneta. E ta dilanti Winter Garden. Ya kaba for di dos or. Si ta bon e mester yegando awor aki te ku un or di mardugá. For di dos or e di ku dos or di merdia te ku un or di mardugá e lo t'ei man'e bolo preto na bruid Aya na Sabaneta pa sirbi pueblo di Aruba ku e hot dognan. Kamen awe bo tin kaminda pa bai. 747 76 16 ta e number di telefon. Tambe CMB ta anunsia ku mas ora dediká na sirbi bo mihó. Nos ta hopi kontento di por ofresé nos klientela mas akseso na asistensia bankario. Djasabra awo nos lo habri na e Noord Branch pa asina sirbi bo mihó. E ta di nuebo di mainta pa unor di merdia, eksklusivamente pa servisionan di préstamo i mantenshon di kuenta, tarheta, pin, kambia adrès, seta pa konseho finansiero personal o pa hasi un pregunta, nos ekspertonan lo t'ei pa atendé bo. No lo tin servisio di kahero, servisio di kahero nan no lo tin. Anto bo sa ku awe ta e dia di karaoke, no? Di ocho di mei pa diesonor di mei na Oxygen Cocktail Lounge. Bo tin gana di canta karaoke? Awel Karaoke Night awe na Oxygen Cocktail Lounge. Happy Hour ta cuminsa di seis or pa ocho or cu bucket special di binticinco eldo di Chel y Balashi. Anto di ocho di mei pa diesunor y mei e karaoke ta on. Abo tambe por yega. Y mesco mi kier acorda bo ariba Sura. Sura cu tin awoki e mensahe clave di turismo medico. Abo kier, abo kier busca un un sosten di turismo me un turismo cuido medico of un test di salud na Colombia? Ata e number aki, plus 57 3 15 7 8 4 3 9 7 3 ta e number di telefon di Sura cu su cuido medico di turismo y abo tambe por bay haci bo testnan cu tur e clinicanan cu nan tin y specialismo cu nan tin tambe. Oxi Plus tambe ta corda bo cu abo por pasa na botica di servicio busca bo Oxi Plus y gana premio tambe. Biba largo, rek bo bida cu Oxi Plus. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa hasi e sirugia plástiko i rekonstruktivo. Yama nan pa un konsulta 699 0499 ta e number di telefon 699 0499 ta e number di telefon. Anto bo ta bo ta tuma kontakto kuné I bo tambe ta hasi bo sirugia plástiko ku abo ke hasi. Terras Bar and Café, un lugá ku sinku ocha tardi bo por bai sinta kome i bebe algo te ku oranan lat di anochi te ku unor di mardugá den siman, te ku tres or den wikènt. Pasa bishitá nan, nan ta warda bo na Terras Bar and Café. Tambe kòrda riba Aru Parking, Aru Parking. Aru Parking tin e, awor aki bo ta Cumpra bo, bo ta paga bo Aru Parking y djey bo ta, um, nan ta celebrando 10 aña y ta bay gana premio, nan ta rifando premio, nan ta bay rifando premio. Bo ke sa mas di djele? A teki pa bo, wak ey. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay.away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aru Parking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aru Parking. Asina mes, ban caya bek y gana cu Aru Parking. Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto. Abo mes por caba cu insectonan cu tur molester na bo cas. 588 4000 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nan libremente of pasa cerca nos pariba di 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 Subway of tambe Pariba di Nagico na Dakota, einan nan tin nan kiosko i einan bo ta kumpra tur loke bo mester pa kaba ku e problema di insekto ku tur molèster na bo kas òf den bo negoshi. I The Old Fisherman ta warda bo. Bo tin gana di come dushi, bo tin gana di come un bon paella, bo tin gana di come un pisca. Tambe bo por haye na Old Fisherman. Nos ta warda ariba bo. Pasa bishita un lobster tambe nos tin pa bo. Old Fisherman ta keda na Playa Linda. Eynan nos ta warda bo. Yega pasobra nos tin lunch di diesdos pa kuater y nos tin dinner tambe di sinkor pa diesor. Y bo bay mira bo pelicula ainda? Superman ta on aya na Gloria. Bin wak the movies, IMAX y pantaya grandi pa bo mira bo pelicula. Y no lubida di busca bo ticket pa su dia nuebe di augustus. Ha! Ta bay tin ambiente total riba beach. Capo tambe lo tey, Dion y tambe lo tey Cultura Profética, un reggae completo ta bay tin nan. Cos bon ta bay tin dia nuebe di augustus. E lugar ta bay ta banana banana, summer bright ta bay ta. Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Nos ta gradici cu bo ta tey awe y nos ta topa mañan cu Dios su poder. Djaranson cu otro noticiero di Enfoke. Pasa un feliz feliz merdia. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay dot Away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aruparking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aruparking. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.